Male Chavalier Oma Lele Wafa Ahulu Mamanu Lechungamba Lechuna now Se mai maupe ana langona iloloto Ma se e ofu lo u ofu se e tofu Longa e ma faina se e se vai toso E vai lingongo Tafe mai una vai Se tafi ese atu ai mau Ma tu atu oe e anu Te manu ilo fatu Ua lava ile Wa ofa mangalo atu Ele toi fo ifa alua tama fasi manu Tafe mai, una vai Se tafi ese atu ai mau Ma tu atu oe e ai Te manu ilo fatu Ua lava ile Wa ofa mangalo atu Ele toi fo ifa alua tama fasi manu Ile sasi, ei fo ile kangi Lelo fa ua mongi le mangbalo ai le fili Shungai ua la balea, se uma whakawhea Alo ye o whaiwa paka ua iso se mea Tafe mai, una vai Se tafi ese atu ai mau Ma tu atu oe e ai Te manu ilo fatu Ua lava ile Wa ofa mangalo atu Ele toi fo ifa alua tama fasi manu O mawhaiuna awina tu telefon mai Samoa. Ona o le lango mai ale ofisa malanga o le Ades Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, faselau. Tolu iwa, lua o, faselau. O te whatalofo ilo tātou watino o tātou wheroa i le tawalunga o le ngā ruenga o si mai ala o whaafonga. O whamautu nei se whoma i e whaiasu e suenga ma tautonga whaapitoa po se pathologists a wāsu e suenga leo ini tino maali liu e masalomia e wheso ta iatu ini ngā ioinga soli tūna whono. O lea whoma i e sauma i lea tunu o Fiti o le angalua i Samoa ma o le whitoa iai leo se whoma i e whaia tautonga whaapitoa e whaamautu ro tātu utino ma whaia lea ngā ruenga i le tuanai o le tausanga i sidia le se furu e leo to iai se whomai e iai lea to mai. O whomai whaapitoa na au mai New Zealand ma Australia, ai to tongi ele malo. E whapena fo i whomai e whaia su e su enga ma tau tonga whaapitoa, o lo au mai le tunu o Fiti le teimi nei. E pēna si le fia le tausanga i lua anwhe lua sfulu, na au mai ele malo saina se whesoa soani, na malanga mai eini whomai e whaia ia tau tonga whaapitoa, na sue aini matau butau soli tu la fono sa ngafa ma leo. Ma o nisi o tino maali liu na sue aina ai. O siria le tu sanga o tu u le fale maliu o le fale maitele i mato tua. E le tu ina atu mo to e sauninga. Ona o le leai o se fo ma i e whaia ta o tonga whaapitoa. I le whairoa inga atu stala ma le sui komasina o mtanga aluenga o leo. Fale pui ma le toi fuata ina. Le sunga le a taua Samuelu afu masanga. Na ia whae loa i e lua se lau lima sfuru afe,
le vai ngā tupe ua fua, mo le whaafai ngā luenga ino le fo mai fiti, o le a whaia lea ngā luenga, leo le a wha mautu wai ilo tātu utino. E luas fultasi ta vale le malo le a wha tau e se atu i se wha tau tui, e peo na wha ilo lau te le ai e le vaenga o le mta ngā luenga o le tupe le malo, o lo va aia lea tūlanga. O ta vale le a wha tau ese, wa au fi ai ma le ta vale o le itu a ingo le brado, na wha o ngai le fonga whatalai le pea inga talua i neia le pāle mene, wha pea ma le itu a inga le vale o ta vale, sa wha o ngai le minsta sa va aia le mta ngā luenga, o pisinisi ala manuia ma leipa. E se furu wha mta ngā luenga le malo e ana ia ta vale, e au fi ai le mta ngā luenga o leo, whale pui ma le toi fuataina, o le mta ngā luenga o tupe, o fisa o le sua tu sisili, pulenga o tu spasi ma wha ilonga, mta ngā luenga o wha masinonga ma le wha fuaina o wha masinonga, o fisa o le fono a ofa i tu la fono, le mta ngā luenga o wha atoanga ma whai ngā whaiva, mta ngā luenga o le soifua maloloina, ma le ofisa o le komisina o suru whainga. O le asolulu o le vai aso a sau se furulua o Novemba, e whai ai lea wha tautui po le auction sale, i le lotoa le maloi vai mea. Mai lua aso e tu inatu ia i lātou e manuia lātou wofo, e te tongi ma ave e se ai a lātou ta vale mai le lotoa. O le ngalu e whatasi o mtanga luenga uma le malo, wha pēr wha lap tonga ma le vaenga ma oti, ai mai se o whai wha atoanga o le au whai whaiva, wha pēr pā anga wha i tūlangi ma wha wau malo. Wa wha lia le minstau wha atoanga ma whai ngā whaiva, o le ama whai euna au sia le sini o fuafua ngā alu ma mau le malo, ia maua pēr tāu mawhai se tūlanga ngafa tauri maina. O le stofil nei wā yaso na te talai e le minsta le whontanga, e talanoa i nai au wala se tau mawhainga, e mata i tū whainga tāu mawhai sa moa e wha malu si ai, ngā ioinga e tali atu ai swinga onga le tau. Na wha ailoa e le minsta i le whaingo fie, le tali atu i alu i tau, mai tāu ai le ngālulu e whatasi, o i lātou uma wha pēfo i lau whanua ma le ngātai whale ma le saunga le mū, o i tū mālo le atunuu, e peona mātou wina ua maa ale, ona o a fianga o suinga o le tau. O wha, o munga la, lo longa ma le solo le telewhatai, o nisi o vaenga ua tūta i ai ati na e tau whaatoanga ma whai ngā whaiva, a wā le mau o tau mawha mō le atunuu, ai mai se i tupe maua mai i ati na e taua. Whaalia le minsta le fio ngā fui mono mai awa tito a safo, ua mai ona whaatatia le malo, nisi ona fuafuanga alu ma mau tāua e au fiai. Le fuafuanga mō le vaenga ma oti tau whaatoanga ma whai ngā whaiva, ma la fua mō whai ngā tau mawha. O whai ngā whaavai le suinga o le tau mō whaatoanga ma whai ngā whaiva maisi, peitai, e whaalongo lango le manui o nei tau ma whai ngā uma, i le ngā lulu e whaatasi o nanga le malo, ma le atunu atoa. Wa ave whaamonianga le te tai o le itua ngai, le sunga tui la epa lupe sori aisa i lele maria le ngaoi. I le sauni e tuai o aula kapia lo tātu utino u le toa Samoa. Whapea le manu Samoa i ana tā longa, i le whaai unga le nei vā yaso. Ma ua whaali ai se whina ngalo tui la epa le te tau lea o na whaia pea, le solo ta vale, e whaai do ai le tāpua inga le atunu, e ui wa tāu fia le sui komisina o leo, o lo va aia nei lea mta ngā luenga le toi tui nātu, oni pe mita whaatanga mo le whaio ia solo. Anga wa peon ma ko whainga malo le e whaia el pari. Te moi? Ioi. Oh, ala no la kauwhi ngā paua le mea. Le mele sa kupu. Le mele ngā e kawankil kilo le ileo leo. E saunga le mua kaka. O kangakai e ura vale. Ma songa whaaruka vale ave loka. O le mengai whaia e lewa peo le a vangele a miho le kasi por kodua. Iyo. O le akao fi umai e kangakai o rally. E whaia kapua inga e lai kilo le mai o. E oso fo i le whangai ki o ka mai ka alo magmalo. O le mai le kokele o kangakai kapua. Sa oreli. Kapua inga Samoa. Me vole ngā yaso ia. Ka alolman Samoa. E le masanga ko nga whai meia. Ka masangi ngai a ngaf. A le mea sa masangi ngō whasa lawinga. Ia kilo mai ka mai la soka e o la ka roi wala wanga. Wana, esa. Whamaru si au i hu. Whamaru si au. Ai man ko o kaka fo i leo aku i o, e rai.
O ka foi lá e mai ready. La ko nga mela so ayo ka vale mo sifu. O le tai o le tuangai le sunga tu le pa lupe so di ai sai le media le ngaoi. I se fatal no ngai runga o wall of so tainga. Ale vai nga fa upu fai e pui pui a ia tau tangata. Ia, manuia le tapu inga le tatu utino, tatu wheroa i le virus fau, soifua ia. Tongi polo tonu sa skala baru sabo passe to level 2 side first 5 to level second 5 to matonia pride mal watelo pride mal papalatro let's go Fa'afofonga i le tautua a le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo. Whaafeilua i ma whaatalofa i le whaafonga le tātua tinu i le nei fo vanga le fiafi. Malo le seifua maruia, malo fo i le tauatai, malo fo i le ngā lulue ia ma le alausu i whiau mga luenga o le whai ungo le nei vaiaso. Ia le lofa miranga le lei o le atua, ia ua te ita ina mailu tu seifua maruia le ngata fo i leo se mātamola ma le toe whaaua wino a tātua whiau mga luenga peio na masani. Ia o le tawalunga. O le ngā luenga ia po i lātou e ngā lulue. E le ngā lulue le whai ungo le vai aso. Le neas wharaile, vi ei lala lo whamalanga le leo le atua. E ui la ina ua tau malo lo mai ngā luenga. Ai ei aniso i lātou e whapena o na matali e fo ia lātou sifi whai ungo le vai aso. Ia ma anga i atua i le vai aso fau o na maua fo i leo se malo longa. Ia ai o le whaptai sili i le atua. Ia ua mahea matu taula whiau mga luenga pi ona ngapa ti ai tātou le neiva iaso le ngata i lau pisi le tāpenanga o au ngā luenga. Ia a o lau pisi fo le tapena ino le la ngisi le whanau, mo mori le aonga, ia e alu e whainga luenga, ia e toi whika mai le teimi e tu uai le aonga a. Ia ai o le tūlanga le nai, e le whaingo whie. A me se lava tātou ua whai le whanau ma ua a ngai tamaiti le aonga. E pisi lau sketo lo vai aso. E makua pisi a, e tataua i la maonomia, le iai o sina teimi, ia e te alu e te relax. Iwa, wha relax lo ma fau, ma whaisi na we wax. Iwa, e ke koma mai e i lau pisi malo le lava. Ia, ole vai aso. Lono winga, you deserve that. E ke kauanga e alu e te, whaisi ngā wiku la, fu ile le happy hour. Ia ona etu aluanga oi a fa yakul ko inga ke wo fa heis malolo alu a manga alu au ia sawa fa alu oi io aluanga oi sa fa la lavi io yang alu ale oi e fia ia fa singa vai malu ia ma fa solo ma fa faunga pole ale por kalame vai so fau a wangi yo so fa ia se fililo awangi o so fa ia le lalolangi lo ma fau e ta wano te relax fai sa 1 hour happy hour ia e ko foi ba sole ma ko fresh fa solo ato lo ma fau ta tele mena mo tatou ia a me se tatou pisi lo yaso ia ole tapo inga na ta mama na tina matutua e a ona fa fitaia lo tu vai lu mo le tua ia la ile talo Eoe, mai lava i le tai au, ia ole a wauli, ia ole a fiafi e vi ia le lofa o le atua, ia ole tuena atu le whanau le taulanga, ole anga pongi malka karsole, o e anga pongi e pele, whakaikai le anga pongi, io. Peke sau le lima i le kai au se furuma le lua i le wauli, o oea ole a la po, eoe. Ia pe ona iai le neiva yaso ia sa tu ina atu fo ia le whanau ia e ala i ana pongi i le aso salo le aso lua ia a mata i fo isu e nga nai whanau ia o tūlanga le nai ai o tātou a mātua e whapenao na tātou tūli vai matatalo a o a ngai ia whanau ia latu su e nga whai o le netau sanga be ia la le tua mo oe le nasa e ana pongi le siaso le neiva yaso
ia ia fo ile tua mo oil na sa te talo ina ia maruia le alo faiva o alo mtama whanau lantu susuenga o le nei fo i tausanga. Ia, ua whamatafi atu ia le tautua al sunga le lia o ia taitu taloto pe ona taweina ia suitulanga fo ile fionga ia savelu lua ia lii Air Houghton la vea ia wai pole ale malos pole ale maloki e ua ile vai vai io e ua le vai vai o ke kaimi uma ke sau e konga kako ofisa e lua fango vai kuku ale kuku i o le vai auli ia ma le vai o le ola au kilo ko lai fango vai e lua e le ai ma se vai o vai e lua o mingoi e le ai ma se vai o ingua io io anga fa pela ke sau kongo ola ku e ma se kama malo si fo se VH longa winga sui fa fiele VH ala ia se vai o vai e lua e mingoi no winga o le melanga la wo yesu au fa ku fo ise uso e vilia se umangu po o manga fuala au ka fa kolu fo ie e va ku isanga fuala au ia e so swani io lona ngase pe ona yai ya o le tatu fatalo fana le vanga le fefi male tutua ale radio Samoa se fulima Eva tolu mo tanto se atu se vanga le tatu talo tau ya male tulanga pe ona yele fai ungo le neva yaso fa solo ia ia fufuanga savalo ia le va ai tau le tulanga tau le so e ono to ulu nei timunga ia pita iane o le vai atu le talo le tau langi le leile so pitai inisio nu tutua o ia kilani sa to ulu va masolo nei timunga ia pe ona yai le nei fo ia so farile so la vai es fulmal valu tikiri lona malu fa tu ngaina palasi mai lona vela makwa vela tatu le so ele se fulu martasi pe ona yai ia le tulanga o le vela mo tatu le so aso anta os fluiva tikiri lona vela lona malu fulu mal lona vela ia tulanga foi na la ia ile tano tau mota tulia so ta to ulu va so le timunga inisio vaenga ile aso ta alfa nga so tulia sa se ia pa ia la so ngafu ma le solua ole vai aso sau ni sau fangotanga mo le so ia wani ngali etoe ia le tulanga ole la patainga ole ngate falo le tanto tunu be tanto wo tiai ia le ngate folo le tala mo le tanto tunu o Samoa le talo le tau ma naia le talo le tau mo Samoa langi lei luas furma liva tikirido no vevela fa tulanga ina luas furma lima lona mo wala lo pe ona iai ia le talo le tau mo le tanto tunu o Samoa fa ungo le nei foi vayaso o le ngate fale au kilani se fulu valu te le valu te suor ngate fale ia luas fulu fa minute tali tulaiva le po na nei o le atu e mo ma lia to le ngate fale mo au kilani o ne hanga le fa mawina luas fulu fa minute te suor tasi suor ngate fale o ne hanga ia luas fulu liba minute tas fulu le lua le po na nei o le atu e mo ma lia to le ngate fale mo o ne hanga o mato ine manukau het fitu minute tas suor tasi le tau suor ngate fale fa minute te sumartasi le po na nei ia ona to mo maria to le ngate fale mo manukau o le no fanga muri wai pinchi le fa mo wina se fulu ano minute ta sumartasi suar ngate fale limba minute te sumartasi le po na nei mo maria na ngate fale mo muri wai pinchi pe ona fa mawina ele ofisa va ai taule so kalena fanga faiva langi lele so se pa ia le solulu vai so ansau ia mas report o le tanto kalena fanga faiva ole nei foi vanga na fiafi o le tala na o le tau ngati falo le tanto tulu report mo ofisa va ai tau yo kilani hey oh e o fanga manu i ululu o la au awa e fafanga i funga o la au a o le tangata e fafanga i upu matala o le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua i lona sio mianga o lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule o alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua fo'i e tāo fitau muli le atunu. Ua mantalupe le whao seu ai pāti patia e le soa seu o na whaiwalo filima. O le li leo le whao seu, o le li seu sa taua i poru, a o le ulu mū, o le li lea sa taua i le motu o sawai. Ina ua mantalupe le whao seu, na pati patia e lona soa seu. O upu e whai se wha moe ua taulau, ma ua fia tangata uma,
Whaafetai I le anga le lei o le tua, awa o lea ua mātalupe le whao seu, ai pāti patia e le soa seu o na whaiva alo filima. Ia manuia lau whaasau sau. Tasi limo I tu, amo. Oh
Tosa Omega Ka Yanga Lowi Moa Omega Ka Tagaleta Umofie Omega Ka Fili Mailo Ile Omega Ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Ka Umalole Kesile Omega Ka Sunga o whenga whakau ero kawale fo maunga Max Ila. Senga uka amilo yau kilangi. Mo koi foi mai lava yo Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma wai so skoi ngā meg ma pa ukavar. A ole me Pico City. E ngā le lua li makala alwa ya so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te mawai ta avale ma pa utau ngō fia ya New Zealand antoa. Mo fo ise ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness i le na ole se fulu tala bea i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau Lola Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. O le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Awane MC afasala lawa tu sa ole Radio Samoa le tamu sanga teto fitu ale Malisi Pacific International Sevens. Ile aso se fulu male lima November. Maile malata alo le Manuka Rovers i mangele maile iwa le tai au. Los fulu au malo los yone afina wina le champini ole nei fo sanga. Malu au mai Samoa fa au mai fiti. Maisi au mai New Zealand nei. Le Malisi Pacific International Sevens lua afe los se fulu male lima. Awane MC lua le YouTube ole Radio Samoa tasi lima iwa tonu abo. Ua mawhai ona awina atu nei whaasala launga. Ona ole langolango malosi ale Dry-Bond Construction Chemicals. Whafsota e nei loa Alithia Famuina i le olua tasi o whaalua tasi 5 Olua tasi o whaalua tasi 5 Radio Samoa tasi 5 amo. Leo watu la mali tatu taimi le wanti le nei foi vanga le fiafi male te untua le Radio Samoa sfulima iwa tolu amo lua sfulfame lute o te ali tu lai fitu. Avar fitu le fama dianga le so whanau mle so i fupe papeo le solo was whanau. A so fitu November lu olu 5 ona vala maile pe afa le tu lai fitu. Sina leo lungo le tanto YouTube channel fatalo fantu ta Steva. Manol se fumaruia pire neliko le ngata folea tuli fui fatalo fantu manol se fumaruia le nei fiafi.
Nai whawhiwhianga Sophie Floyd mo tātou mo le tamaitai a Marcelina Masoe le ngata foi lea. Ea o le si whonga mantongo fie se usuia ani seto wharemoe. Ea manisi na musika Sophie Floyd mo tātou le nia fiafi mo le manawa o ngaluenga. Ea le ngata foi le nisu lātou whiangai foi ia mai vai vanga mata whaonga. Ole nei foi vanga ole a fiafi. Amatonu fitu whaburianga las whanamula soi foi le sopa whapeo le solo wanso whanau tolu fitu tansilima i vitolu. Tanto leina nau te talatu le ngata foi leo le tanto Facebook page mo le tanto YouTube channel maua vanora na. Ia mo e mo le whaburianga le aso whanau. Ia mo le tanto emaili on air at radiosamoa.co.nz. Te maua mai ia ule nia fiafi mo le tanto whaburianga le aso whanau. Lalai o le tanto leina o matala mo oea se o seaki atu lungo le tanto emaili. Ea, mo le tanto whamarianga mo le aso whanau le nei fui vanga o le fiafi anso fitu le nei o Novemba. Lua o lo lima o tanto le mai le lofa maranga le lei o le tua. Whamarianga le aso whanau le watanu mai e tau le nei a fiafi mai a Rita Mante. God is good all the time e le lei le tua I taimi umalava amene. Ma tau te whamariantu le atuanga o le luas frumariva tausanga. O Daniel Sisifo Mate, whawhetai le atua o na oleola mare malosi. A meise o lana wha malolonga ia te oe san, whawhetai le atua ni tusanga tele. Ua e maua, o le te talo ia ngalelei le atua ma ia tue whapopo antu nisi aso se tele mo oe, a walo whianga iai mga luenga a meise o le mawhtanga mawhanawhana o lua martina. Ole ainga malfana. Thank you, son, for everything you do for our family. Alofa anga my nieces, nephew, your in-laws, simply and especially from your parents at Siolo. Ya mataula mango. Enjoy your special day. We love you, son. God bless. Ya ma. Pamaruia tele le tu le atuanga lo waso soifua ma lo waso fanau. Ile nei fo yaso. Ai le sia u emaili le te tamawhai atu iai. Ia ale aia ma se upe kasi pe lua o ulo aku. Te lo pe ai sia ua whapele ta emaili lea.
seu kai sala ia pe fa pe e fa fonga mai ia mo le fa monianga le nai le nei fiafi leila u vala au talofa Mano soy fu la opción. Soy fu manuia. China mo le manoa. Ya fa manuia tilas fa na o se ka se ne ya an seko longo tino popele na tino ra tai. Yo le so wa to ye no fa su ta sanga ya an seko fa tai de training ta sanga telo fo ina mo oi. Ya lo fa le tu to fa po ina ni sta sanga telo mo oi ya mi pel ma sanga na yo ma tua. Ai masi so to lo ma sia fa na yo fa manuanga na va tiro anti le no telefon yo ana fa tai na mo le no manuanga de ngane ya sia fa tai manuia tele ne va ngale fia fa soi foia ole ta laina na mtala tumo e na isekone ia o lo o totoi o le tato por kalame tolu fitu tansilima iva tolu ia ona taurunga foi leo le tan por kalame ile nei foi vanga le fiafi male tanto familianga o la so fana o le so soifua ile so lelai isika famoni yang so yongo sai me so ko kilo kali kule pe sita famoni yang famoni mole ia on ka ko woi lole ka se ka ko pese fa manui ai ia le aso fana mo ilanto umalava ia ua aulia male so to aso fana ma so soifua male tautua le radio Samoa se fulima iva tolu amo le neia fiafi e lelai masalo la o le tanto familianga na le aso fana le neia fiafi male tautua le radio Samoa se fulima iva tolu amo ia mele pulenga mala ofengaluenga manuia tele aso fana maso soifua mo ilanto umalava ia le fa amanuia mai le so to aso fana ia male tautua le radio Samoa fulima iva tolu amo male pulenga mala ofengaluenga radio Samoa fulima iva tolu amo manuia tele to aso fana maso soifua le so tina ngawang talofa malo soifua manuia nga mai lova ia so ia waso for radio foi le so kai mia le relax ma foi le singa vai malu ia mama fa ya la le ia ka fiola e tala volvitu sa o matai na o pe a esa vali ile ala pata uale emo ia ole tau sala lola lele ma Mali e malu fo ilau tau tala Kaua e te atata mai Suga po maua e Le lumana i e tailo po o fea e Ua fai gata tiga ole Amaoni o se mea ua sirio na lele Talo fa ilo fiu e tau mawhai O lo le mana tuna tubu amafua ai Sua malie o le lalo lagi ua maoai E tele mawhai ona e to te arese ai Aua e te atata mai Suga po maua e Le lumana i e tailo po o fea e Ua fai gata tiga ole o lagane Ole fa amaoni o se mea ua sili o na lele
malie ole lalo lagi ua e mawai e tele mawhai ona e tote a e se ai aua e te atata mai suga po maua e le lumana i e tailo po fea e ua whaiga tatiga ole o lagane ole wha maoni o se mea ua sili o na lelei Lewa tula male tatu temi le wanti le nei foi vanga le fianfi male tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Se furuiva minuta le tona tano leo le itula e valu. Ona so fana ulo tenu mai. Mai se uso ya pide eneliko. Happy birthday valu sulima tausanga po le soifu o le lofi eneliko tali aoa ai ono. Le au pepe o fansi to uta ia ma mangele. Manuia tele le nei fovanga na fiafi male tautua ya ale ngata fo ilea yo ila topet maumale tanto por club e male tautua le Radio Samoa Flima iwa tolu a mo tali tula evalu na fatasi me foilo naitina wale tanto por club e peo de masani o le talo mo oe pe atali tula evalu mai ale tanto pese leo na ye tanto fasil silama.
Taua tula maile tātou taimi le wati le nei whawanga la fiafi se fulu tolu minuto na tāle o le vat o le taimi mona ia tātou whasilsilanga whalau e tele ia le ua taru mai e tau le nei fiafia o le itaine le valu tāle valu ia ona whatasi mai whoilo nei tina awala whoilo tātou por kalame o le tatalo mo o epe o na masani e whai ungo vai aso te tasi a mai se lava whoi o na aso whareile ia o se avanoa tāua whoi ma le itu lama nei minute ia tātou te si ngase toi lumo le tua e ala le i le tātou a por kalame o le tatalo mo o e po le pray for you pe tāle valu tebile nei usi melfa whonga re tātou whasilsilanga mai se lava whoi lātou sa a mai ala tu whasilsilanga le nei whuvanga la fiafi ia mo whuanga le whaiunga newa yasua mai se lava yaso whau Ola e whasilsilanga mo i lanto uma e tupunga mai an talataina nofo maui mai tua tuinga mala talataina i mata whangarutongia le pata o loa lala i Samoa, Amerika, Samoa, maso se tafa ole kelope. Ole a whaia le tātou talanoanga lona lua, whaia lea i le Unlimited Cafe le numela toluanga i le 5 te anta Row i West Auckland. Aso lua sfurumaliva November lua o lua 5, aso toa na i le tas furumali lua i la woli. Ma tau te wala awantu i le ava ma le whaaloano i paia ma le mamalu. Io o tautulanga whaalupe, a fio mai matala mai a au. O lou le awai mai, o le ale whaatali ai fufuanga le tātou ainga poto. Mo se whaafesili whaafsote mai, le telefoni ni usila. O lua fitu whaalu o tasilima luono. Po le telefoni au se tā lia o le ofa tolu, lua valuiva, iva fitu. Sainia talataina valusia talataina, ne ala isara no William Palmer, tuinga mala valotu talataina, ifa po ono sai Palmer le tātou whaasile silanga le na ile nei whanga ole a fiafi whaafetai. Ole a whaia se whaalinga o la e o le Pasifika ma te tau po pea, ia po le malu whaia le i te puke o Tara Community Center i le aso toa na is furmale 5 Novema, i le tau se furmale tasi le tai au. E mawhai o na whaisau la e wha Samoa e wha adi e lau pea, ia po o lau malu. Mo nisi wha mtalanga wha so tai mai se prina whale le olua tasi, iwo no tolu o tasi, ia pe a wha pe o le naifi e wha adi e lau malu po lau suanga imiti, i le tātou wha alinga le na whaia lea i le aso furumale 5 Novema, ia pe a tātou au lia le ola male malosi mai le tua. Awane ngalo saulo minga, o le tusi o le so ngā wha tasi ai male lo minga, o le vau filfili e mawai whalupenga o Samoa i sisifo tutuila mamanua o nisio tala tu o Samoa o ala ngā upu o mata whaioi ala matai le whainga o le whalavlave e pei o le whaapoiponga ma liu o le ususingo a inga whesila whainga o paolo se i whaanoalo whalangingo e kalesia malitele o le ngangana whaanolonga e fitu se fulu tala alo na te tau na la ofisana wa Radio Samoa i le tolu pa tolu wono Hopewell Avenue manukau i te mawai. Mo nisi whaamatalanga wala au le lua na lua, tansilima i vatolu. Lua na lua, tansilima i vatolu pe tanga iane. I le shopper Radio Samoa, dao daran se te whaima yeisa oka. O a tātou whaasila tātou tusile na pei ona whaasila sila atu le nei whaiwanga le fiafi. Mafutanga nua vaie e. I le ama tele te tawai e whaasila sila tuai ma le whaaloalo le mafutanga alo matama whanau. A le nei nua vaie e sa whate whapea. Whamalmole, e whamnatu atu le tātou mafutanga masani le aso tona nei. Valo November lua o lua 5, le itu le tasi le wauli. Whaia lea i le lawa. Alu tu i mga mau le numela wha Leonard Place i Mangele. Afi fio mai matala mai a au tātou mafuta. Ma wha mautu ina ia tātou por kalame o le whaiunga o le netusanga. A meisa o fufuanga mo le lua o luano. Ta talo i le lofa maleanga le leo le tua, ma mamori atu lo tau soifua i le naaso tātou whilo iai i lo na lofa. Monisi whamtalanga whamolmole whafso te mele numero le oiva, lua fitulima o tolu tasi tolu. Po le olua tasi oiva, 5 lua valu. Whaafetai se nia le laua whono maftanga vai e au kilani le tātou wha silanga lena. Ola manuia sumpa. Tangata nua o tara mapapa toe, o le a whaia le tātou lonta, a le ola manuia, ia po le tātou lancha, ola manuia sumpa i le aso wharaile nei, aso fito Novema i le se furu i le tai au. Ta tala lava noa mo so seise awai, maua fua le tau maftanga li na aso,
tātou whelua i le aso wharaile i le tau se fulu li tau li taulanga whaatau o Tara ia o le atumu e fwoi tātou e ai le aise sumpa e whaia. O ni ngalo le tātou sumpa lena ia whaia le aso a tai au i le tau se fulu li tai au. Leise tātou whaasili silanga le nei ia pe ona iai le HNC Miso Immunization Week o le vaiaso whaapitoa le nei o le tui pui pui o le misela po a tātou Misos Immunization Week o le misela o le whaamai pipisi e a fiai whanau whaapea tangata mātutua e ono tinga ina i tangata pe ale whaitete o le tala fifia e mawhai o na fo ia le nei mai e whaalua o na whailau tui pui pui ia po o au tui fo ia tau se lua o le MMR po tātou Misos a MAMS ia le ngata fo ia rupela ia ma e iwa pasene le pui pui o oe whaapea lo ainga o loo iei nisi e anga vaa i le whaia fua o le nei tui. A whai e te le mai loa po ua mai o na whai lau tui e ma whai o na e tanga iane le upenga ta whailangi o le info.health.nz ia pe e te whafso tai lau fo mai po o whale talavai pe e te vili fo i le free vaccination helpline il over selau lua valu lua iwa lua ono over selau lua valu lua iwa lua ono aua e te whaatali vili nei loa o le vaiaso whaapitole nei o le tuipui o le misela Misos Immunization wiki a puipui oe puipuinga lau whanau puipui lo pitanuu ia pe a whaapea o ngawa e kau longo aku pe ia le kau mau o le misela ia ma losi mo le ai melo lolo ia nga adu role whailo kui o le puipuinga o le misela le se tātou whaasisilanga whaasila whanoro atu i mamanu Samoa Uma o lo alala ma pāpa au ni usila nei whapea o le atapunia le ofisa o konsula o Samoa i au kilani mai le itu la se furumalelua i le aso tofi aso ono Novema lu ono 5 o le ato e tatala ina le tātou ofisa mo ngaluenga masani le aso Froile fito Novema lu ono 5 i le teimi masani whaptai o le ofisa o konsula o Samoa o lo senia le tātou whaasilasilanga le na i le nei whaivanga o le a fiafi. Le watu la mai le tātou teimi le wati le nei whaivanga le fiafi ia watu e 5 minuto na tāle au le tula e valu. Tāle valu o le tātou porkala me pe o na masani i tātou le te talo mo oe. Ia pe o na masani le tautua na itina i le nei whaivanga le fiafi male tautua. Ia pe o na iei le nei aso whareile. Tina ngau ang whatalo whatu aisa manai ma malo se fuamanuia. Ia maiso i lanto uma pe o na maua mai le tātou porkala me ia male tautua le Radio Samoa Falima Iva tolu amo. So long.
Lewa tale valu ya la valole na tangi le la tato walo atu mo le tato fon tatalo le nei afi ai umalo so ke fo umalo solo lo imaka e alulo e fese me ayo le fiafi ia ma ta pena mai lo mo le tato por kala me le tatalo mo oi vai yaso le nei no va ai le tele ona i ta mama na tina matutu malanga mai Samoa o niso ila tu e malanga mai si inga mai o niso i lato ia ua whaamanuia ia ile atua ia le tato sitseni. Au le mea moni lava ua au ngale anga i mai nei ua maua i fo i lava noe mai e vaile fo mai. O le tato porkalame o le te talo mo o se porkalame e tautua tuaina i tina e fsoswani atu mo tato i ala lea i le te talo mo oe. Ia lono winga o ene e misia le avanoa. Maua le tātou laina ia ona ono sai mai lea e peo le ono sai e yopu. O kova ai le ono sai e yopu. E le anga le ono sai e makaukia. O te mana ola ia te oe ia e maua le ono sai le na e peo le ono sai e yopu. I le nei vaenga le afia fiu. Sumai at whaafongas whapaponga le tātou porkalame o le te talo mo oe. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi
le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo mawalunga o te sao ai mai le malosi o le itamai lo uanganga famanu mafafetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe Malulu e mea uma moa silafia e ia o umanatu le tua le maunga le tua le vanu mua mua pea o lo le mea uma lo uanganga famanuma fafetai o le atua o le vavau na se umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe lo uanganga famanuma fafetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe Samoa i lau whaafafonga anga i le nei fiafi. Whaamalo le soifua maua ma le langi mama. Whaatalo whaatu i le pa ia lasi o le au whaafafonga. O lo o mafuta mai le nei fiafi. E le ngata i New Zealand nei o Samoa le Pasifika ma le lalolangi atua. Whaatalo whaatu foi i o tātou tai whaale anganga ma lātou e kālesia e o lo o whaile nei polo kalame. Ma lātou foi polo kalame. Ia. E whaatalo whaapitoa atu lava i ta mamati nā mātutua. Whaafitai mo lo o tau soifua tatalo talitonu. O le atua lava le tali o tātou mana o ngā uma. Ia ai alo mai a Samoa. O Salo me mito moele nei. Tala pa Samoa. Ia o tarasanga sa iuli politi o atua. Masa iwa le au mispati. Malo soifua. Ma se whaopoponga o le tātou polo kalame. O le tatalo mo oe. Amen. Alleluia. Tātou wifo matatalo. Tātou whalata atu sa moa i le mamalu o le atua. Malo tātou sa ini ngā malo. Tātou sa ini ngā manuia i le nei a fiafi. Wa fionga i le salamu mumu. Wha mai amu ia le tangata i le savali le whiwhilinga. Ai ami o le anga. E le tu foio ia le ala e anga sala e le no foio ia le no foio e ta wemu.
ai nau o ia le tula fono Iova, e ma fau fo o ia e lana tula fono. I le au a tō ma le fpo o ia fo i whape o le la awa tō tawhane o vai tape. E fua mai ona fo i ona lava tau e le tō ulu fo i ona lau. Ai manu ia fo i mea umana te whaia. E le whape o ia mi o le anga. Ai pe o pute o saito i la tō ua le lea le matangi. O le mea lea. E le tutu wai o ia mi o le anga le whamasinonga. E le tutu fo i tangata angasala. Le whapotonga o ea ami o tonu. A wa sila fia e Iova. Le ala o ea ami o tonu. A e whano lava le ala o ea ami o le anga. Whaftai le atua. I lau whapale. E avea i mātou mana au o lau whatoanga. I tawhane o vai tafe. E te whatusuina i loa lofa. Ina i o mātou malo lo manuia fua mai. I fua o tau ese le lei. Po le leanga. Amen. E le ai fo ise me lilo i lausi la fanga. Le tua e fa mole. Le soa fa manu mali iskeri. So la fa unga pa ia. I la wa fine ia Salome na te fufonga ina. Ia le fa malosi mai la wafio ile nei afi. Ia e mai se foi. O le poto manata mai la ufa unga ile li fa sala lau sausi ufanua. Ia e alo wa fine pasta tu loto o misi pati. Lau fa unga mana ile li pule ma le tamaita pule pasa luia na ane o le nei ala leo. Ia e mai se faife au uma lo la tau tapo ia mai. Ia la mata o si ngā taulanga ile nei afi ia. Hape na fu ina fa manuia mai. I lau auna. Fa fine tinaya tarusanga. Se yuli pule tiu atoa. Fa aftai telele atua ona Yesu. Amen. Thank you. Thank you, see. Yeah. Lo wanga salamu e selau maltolu. Lo wanga ngai famanu watu ile li. O mea umafoi o toni ya tiau. Famanu watu ilona suapa ia. Lo wanga ngai ya e famanu watu ile li. Au foi na ingalo se me tasio ana me alofa. O le fama ngaloina wa mio leanga umalava. O le fama loloina o mai ato uma. O le fa ola ina mailo wola mai tunga mau. O le fa pele ina oi ile alofa ma le alofa muti vale. O le mali ayo mana o imea lelei. O le fa fo wina lo tau le e fa pei o le a esto. E fai le li i mea tonu. Ma fa masinonga mo e sa waina umalava. Na ia fa iloa na ala ia Mose. O ana ngā luenga ili whanaunga Israelu. E alofa muti vale ma alofa fua mai le li. E tele ngese lona tosa. E tele fo ilo na alofa. Whamanuia mai le tua le whaita wina o lana awhiong pa ia. Amen. Whaftai. Tai tu loto. O se whamalosi le nā mo i tātou, o le tusile nā tātou te ho i ele nei awhiawhi, o le salamo a tā vita. Whai mai ua vi ia Iova, ona o lona alofa. O se fesili mo i tātou le nei awhiawhi, whai mai tu loto lo ua ngā ngai, ia e whaamanu atu ia Iova. O mea umai te tonu ia te au. Ia e whaamanu ilona suafa pa ia. O se fesili mo i tātou, i taimi o whaingatā, i taimi o puapua ngā, le popole, le atu vale. O le ala utala noa ia te oe lava ia. Tu uia lava lau e kalesi, tu uia lava uo. La e tatala, o le asa u. O tā vita le tala noa. O tā vita le tala noa mai lona nganga. Ai mai se lava i taimi o le tātou popole. A ta fefe, pe popole, pe mawhai ona whaatonu. E whai mawhai ona o whaatonu wina lo uloto. Ia o whaatua i le atua. I ia taimi. Ia o talitonu i le atua. E mawhai e a ulava ia. O tātou o uma lava ia. E iai le taimi e mango ai le tatalo. E iai le taimi e iai le popole. E iai le taimi ua vevesi mea uma. Po le a lava le matautia ma le tele. O lo usa i le tatalo. O te talitonu lava au. E iai le taimi e te langona ai le vai. Le taimi la le nā. E tāpa ai lea iai tā vita. Va ai i le tama e tala noa i le atua. E tala noa ia. To e tala noa i le atua. I taimi ia o le i lo tātou wola wha le anganga. O tau ngalo le alofa o le atua ana nafi. O tau ngalo le alofa o le atua le vai aso lea. Ai se a wai ve vela mai loti ngao. O wha amai ma mea o mai a tātou.
o le tele ia. O tātou uma lava, o lava ia mātou, ioe, e malo losi ia le au le tatalo, a o le upu moni lava, e le ite i fo i tau tala tā vita whaapea. E mo i le aise, ai longa aise si o tātou e tutusa, le pi i tanga mauna ia i le nei tama te tu lou, o lou mutu ma le afi, ma le atua. Pe mawhai, o le fesili le nā tu wa e o au tafa, pe mawhai o na e wha atonu lou loto, loo ngā ngai, wha amanu atu ia io. O mea uma i te tonu ia te au, wha amanu i lona suafa pa ia. A wafo i ele ai ma se tasi tangata, e mawhai o na tau tala ia te oe, e sili atu fo isana wha amalosi, na i lo oe, wafo i, o le te i lo e, e lo e vai vai. O le te lo ia lava nai fa le tonu a o e le a ele ai la se e tu salanda you are more influential e te tala noa ia o e lava ia na i so se si tangata I nei lava taimi pe fa fe ona o apo ia te yo e mafai no vidi sanga se te talo mai lava kan o ma to ole nganga le se te talo mai ia ai le fesili e fa fe ona e tu la I lava oe mātou malama, o mai tino mātutua, o tātou o I tau sanga whainga tā e le whaingo fie. E tu ia le lile o sauma ma pasta tu loto. A le winga o tātou o I taimi. Bo e ia le vai whaale anganga. A e ta tau fo I ona ia le vai whaale anganga. A wā a solo a toa lava la walu na oe lava ma oe. Tina ona e whaalongo atu o tau sa pēno vai. E ia le taimi e fina ngalo ile atua malolo mai talanoa mai a ole aunga lava le nei afi o oe ia te oe o oe ia te oe e a mata lava e tā vita fai upu mo ma le lua fai mai tu loto lo wan fute te fai tau mata fai upu mo ma le lua tu loto lo nga ngai ia e fa malu atu I le li o mea mo foi o toni ia te au, ia whamanu I lona suapa ia. Lo wanga ngai, ia whamanu atu I le li, au a foi ne ingalo se me tasi o ana mea lofa. Male tolu? O ia, whaamanatu ia I tātou mea ua whaia I le atua mo I tātou. Ana nafi le vai aso ua te. Le matau tia o lana whaamalo longa. Le matau tia o lana fōhai. Na e maua mea, na e maua le sosia I a inga. La e le lei ngā lue ngā whanau. La e le lei mea o lo ono no fōhai. A e tāsi a le mea tupu mai o le mea na e mawhai o na maua ai le sasi a. A o le whaafetai ma le vi inga. E le mawhai o le atua lava lea. Whaamanatu mai e tā vita, whaamole atu loto. E soto e ono, whai upo e ono. E o le iwa Whaamanatu mai e tā vita e soto, sorry. Ile tusi lea le ngā luenga mamana lea. Ia. Si o kei whai kauma le ono e le iwa. Ia. E soto e ono, whai upo e ono e o le iwa. Ngā luenga mamana le atua na whaia mo na tangata. Ia. No worries. Oh, it's my fault. 6. Vi ia le atua. O le whaamalosi, o le talanoa ia tātou. Did you get it? Yeah, le la mo. No worries. Yeah, ono whai upe fia? Whai upe ono. E o le iwa. Hallelujah. Yeah. E soto e ono ono whai upe ono se o le iwa. Yeah. O le nei, whai atu le whanau ngā Israelu. O a ole li o te au maia o tau I lalo o a venga mamafa a ai kupito o te lawe ai mai foi a te o tau ai ala tau ngā luenga o te whaola ina mai foi o tau I lima whalo aloa masala tele o te whaia foi mo unuu e whai foi au mo o tau atua o te iloa foi o au ole li lo o tau atua o lena au maia o tau I lalo o venga mamafa ai kupito. O te whao ina atu foi o tau I le nuu na o si ai lo lima. O te avatu apera amau mai sa ako mai a kopo. O te avatu ai ati o tau matofi o au nei o le ali. Ua whapea lava o na tautala atu mose il whanaunga Israelu. Ai lei whalongo I lato I a mose. O no lo lato loto tinga male ngā luenga mamafa. Whamalia le tua I lana whiong pa ia. Ole taimi o le mau te wha aia leina. Ai se I wha umale tātou. Ua mui le whanaunga Israelu. Ua fia a ai. A tau wa ai whai mai o sa
e wa au mai ma to le va matua ma te feoti ai o le o to no fo mai tu o le upu ama tu pa ia e no fo o ulo e tumu i mea ai tu lo o le upu tonu wala na ia o ulo o lo tumu i mea ai a le wa fo i a le wa to mumu a le ala wa fai mai wa ngalo va venga wa ngalo le ya vai wa ngalo mea uma na fai le atua a na mui le pe o le winga le na a le fa ama natu mai e ta vita ya ta to le ne ya fiafi mea na fai le atua ile ona na ngale le atua fai fe ngainga fai mai na fai atu le atua ya ila to ole ana au mai a le na fai ai lova venga ole au mai le la falita ole me mai le langi le manai mai le langi lo le tua fai fe ngainga ia o tau mafa ia ole au mai le tua pe ole na tala le nana ole fitalinga na le tua na fai le fanaunga Israelu a ole ua va ve au na ngalo pe ele o fa apela fai sina ma lo si ole le pe a mama fatu ai le ai ole winga la tala ile ne ya fiafi tatou va ai ilunga ave ese o tatou mata ma yo tatou fa fita auri ai tatou mana tuolo na lofa male anga lelei i taimi na tea mana tua se mea tau na fai le atua mo oe ile nei lava fiafi le na fai tau tu loto le salamo le ya mana tua ina i tatou mea na a wa fa fetai a la fa ala sanga fa fetai ta mai mo i wa mativa le nei taimi fa fetai lo anga lelei na nafi fa fetai fetai lau fa malo longa i le vai aso lea fa fetai mo mea uma pe o mea na to au mai mea uma na to alu ai lau vi inga ile tua ona o tatou leina a le tatou fa malo sile na tatou va ai ilunga tatou va ai ile tua mna tua mea na ia fa ia lo nga ngai fa manu watu ya yova o mea uma o te tonu ya te au ia fa manu ilona suafa pa ia ua o tatou fa malo sile na o te talatu o tatou leina sanga ia malo mo le upu fa wina le tua fa tala fa tu tatu blau o ilunga le leina sau no mai ia fa talo fa te uru fa tua alofa fa au de tua de sias amen o ka ba dai el fa lo atu abatanga for talo le tal saga ia tal saga ia fa tai foi fa barusia salome oka ba dai a sio pa ia de tuo lo siau vai tia ia ba to ia ta to u bala amen ia de de upa a fastai ta to o dia ba de fo nei taso fastai vo verde u bala va los fatti todo ia e bafta gatano ia tu ida tu fo lava lo tagat fata vai ta tu fo talo de faio da galo talo fai malo tai u lava ta te dai fo de at fore de u ta fo talo io vada o va sa di altida wa patua o ia da vati ga fai ga tai de tai ia e fo o bata bange so abatiga ia ai o tari be pere tu e le ia de palo loga ai fo istai de tiga ba ia ba tu la va de talo ia pa pe fo se o fa dau la tu fa dau ba be lo fo ma ba wai ia pa pe o va tu o te talo ba la tu o aiga e todo foi o mato calecia oh praise God tu vai fazer gaiga tá vamos dar mato tu o pessoa tá aí pro fastai vai de fontano e até o mato e a cidade e fontano tá e mas fosse o fada o locado e burgado e galé tua não fazer o da piscina e aí ia lá vale ali perdei bolo foi de saga la onda tu da tu de siasi ya tu ofre tua da no me tal saga sanga talia lo no manao famanum fanene ina le sua faiova ne tina fau hallelujah praise God ia wa langona ina fo ia lo leo matango fie
Aleluia. Wa Ia o. taritonu. Wa masani le tua i lau vala au. Aleluia. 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 Fai mai. Le Ioane mo fai pasulunga. A o i lato uma o e na talia o ia ma pato tua i lona suafa. Aleluia. Na ia abatu iai o lea manuia. Thank you, Jesus. Eo tina e talia Yesu Keriso e te whatu tua i lona suafa ia le lafa metala te spa ia. Na ia abatu e le manuia lona winga na abatu ia te oi wa umana abatu. Askai. O lea manuia. Fai mai. Aleluia. Ea. E ta ua i lato. Amu ia oi? Aleluia. Fai metala te spa ia. E ta ua i lato. O whanau ale atua. Aleluia. Amene. O sana. Ia oi la se toi sili. Aleluia. Wa fetala ile tupu. Aleluia. Ni ia o tapa. Ele o se whanau o se tupu le nela lolang. Aleluia. A whamei o le whanau ale tupu. Ia o le tupu. O le tupu o le langi ma le la lolangi. Aleluia. A wa foila. Whamei wali utino tangata le upu. Ni ia o tapa. Sa mau fo o ia mai tātou. Aleluia. Whamei na mātou mata fo ia ilona malu. Te ilo oi. O ertina wa e lo le mamalu o le atu. Aleluia. Wa e lo le mamalu. O le afionga pa ia le atua. Amene. Praise God. Fai mai la tala tus pa ia. Fai mai ele lilo fo ia oi lana sirofanga. Amen. Aleluia. Ia lo mātou ta mapa ia e. Oli au mātou loto pe au mātou whai tau watu fo ila wafionga pa ia. Ia o tapa. Molo wa fine. Ona e talu ai tama. E se le tele ona mana onga o mana onga umalawa. Ona olona nau ta inga. Aleluia. Ia te oe ina ia manuia le ka le sia. Aleluia. O tina matama matutua. Amen. Ai le ngatu fo ilea. Olona nau ta inga. Ia manuia maavala na whanau ila ufio le atua. Ia o tapa. Ina io lato lona savalia tu maanga e tu sai malo fina ngalo e ala io lato vala awina. Aleluia. O e watala ina le fina ngalo le atua. Ia o tapa. O e fo ifa inga luenga o e a o onga. Hallelujah. Praise God. Awa o lato umalava ana ila ufio e te abatu iai o lea manuia e ta ua i lato o whanau ala ufio. Praise the Lord. E mana ori tina ale nei. Ia ta ua whaatasi ia malana whanau. O lau whanau. Ia vi iai o elo mātou wa tua su wafa manu mare iskariso le atua. E tu ina atu lava ila ufio na fonga. O lana ba ai. Lana ba ai e ba ai e la wafionga mana. Ia o tapa. I o ele atua. O lona whaalongo fo. Nā te langona ina ilo feta la ifo ia teia. Aleluia. Aleluia. A wako ita ma o ole atua e te whafafonga. E to e tali te talo. Ori ai lea o mātou roto o mātou te. Tau wina pe ale mamalu o lau o fio iana bala au mai. Aleluia. So wafa manu mari e skeriso fa ia fa manuia ia te ia malona ainga. To tonu o lona fale ia tua ila au angelu mo pelu wafi ale loina fafu ato matonu. So wafa manu mari e skeriso. Ia luatu ma le mana lana te talo. Aleluia. I numa o lau fio mo si ana whanau. Mo le ekalesia. Mo le whawhenga inga. Mo e matutua. Aleluia. Se i o se o au pito siti. E ala i lo su wafa Yesu. Aleluia. Amen. Amen e whau. Ia le ali. Pānei el te talo talsaga whātai. E tolu, tadi bai lava le atua te iuma. Ia whamanuia le atua ia te urua. Kai fo ia tu ia eiga ia leo ia awala uma. Ina ia whatauruina ma le manuia se no aiva. Whanau wa aiga. Ia ai bai fo le weekend tapo iga na sa. Whamanuia tere le atua ia te urua maua mano si tiro lo toa ngana ma ia whaaso i fua. Aso i fua. Ia le weekend. Whatalo whātu wala au i leina sau no mai, so go to loto. Whatalo whātu i le leina sau no mai.
Tai molo ua vanoa. Hallelujah. Yes, God. Hallelujah. Tartanga via oe patua turoto. Amen. Hallelujah. Tai mole vanoa ia o manaonga masangi lava ale nei tama. Glory to God. O mai lava o le tino o wae o tau au o mata. Mana mia lava se talo fa mole mole ya mo se fosi tu fine por mai ya ake o e matua ina mangele ia masia fa na foi wai umole manuia nga ruenga ni va yato bulianga epi sola sem Monico question ia ai mai se la fa na me olo no no fai tof sia ila to talo nei po Hallelujah. Ora talatu la toina ia lele ulungia ole awa me se upu tato te wasua ilungo leli. Aleluia. Evangelia Matai o full maltasi alo na fai pole ma se fa uma. Fa mai I o to mai a te au. O to uma tinga ina mafti avenga. O fo e malo lo ai o to. I o to amoina la uamo. Ma I o to fa o ia te au. Wa o le maluma le loto mawalalo o na mawale o to le malo longa mo so ngang o ai avengo fiela wa o la wa venga fo e mama ia ta o ilu mo le tua ia talo aleluia vi ia lava o elo ma so tama fa nene ina lo suafa wa bili mai lo watali ia ti oi wa wa festa lai vala au mai ia te o la o tali atu le ma o faali atu me tele ma le faingata o mea ma to tele iloa a me wa saunia mo la fana e alo fati ia te oi fa malolo ilona tino o na vai lona tau au o na mata aleluia tama wa uma na e festa lai o fa lava e malolo ai lo watali fa tu matali tono lo soifu o Yehova rai Yovaro fita Yova Saroma fa manuia foi siana fa nau o sala o moli anga epi o sala o Monica ale ngata ile o na tuangane mo na usolo I au setalia ia talo foi le fa malolonga ia ake fa waula fa malolonga pena e fetala ile fine sa ia ile puna toto o lo fa atua e te malolo ai ile suafa Yesu amen amen unungia petai tele walongo fatu tuila o tohu to talo alo fangia ele tua fatu mo pele awal sianga yai tatu fongo talo ile va yaso mleva yaso la fo le taimi ole atua ina fangia ele tua runga wala awane yapele tua ile fatau nuina de fainga malanga freiroi mo pana mai nga fo ile vi inga ile tua ya ora talatu le artama amene fa feta yulungia manuia tele oe male mawalo male ainga manuia le weekend ya so fuia so fuia fatalo fatil vala awile laina sa no mai talo falo me wasanga fa tetu loto o atonina le nunga tena oh please nina ya malo ya le atua fa mo le ufa malo si le tulal po ya tele ava venga no fa ile atua le ala le utato le seilo ia aleluia le vana o fa le mai ono sta silfa na o le wal le lua masina ma ya so ya ia le atua e wi ana fa sta folon ta oto ya le o mai tu le stona aleluia pa taitele lava mota sanga ile va ya so ma le va ya so ia na vale atua i mea uma e mese le tonga luenga fai tea ia manuia ia utina malpanau e uia i whaingatafu sa whianga ia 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 le atua e moni ai le sene whaingata le atua ia e o mana onga tu ina tu luma ia te oto nei tu la fiafi e le whangaroina si utamatu ina ia whamalua malnofo alo ia mai te au e ka le sia mai tamam tina matu
tua o ai nga tai tasi o na ia lum whanau. O lo iai fo le wala au pa ia le atu tunu sia o ka le sia. Le tina matua ia toe o le toi utai o le tale sia. E masangi fo o na watu i luma tato po. Talo o wala au iai le atua. Ia lo fangi e le atua i elu na mawhanawhana le ai nga sa se mua. Ia mawala vai la tau le mawhanawhana o le atua. Awa o tātou lava o le unga lava le tau te ia mai sea o tina am sea o whanau sai tu o luam na ia lato whanau lo iai fo inisi o wha ngai mo se au mga luenga le neia ia ai mai se na ia whainga o mai so sei tu o lalangi sea o e kale sia fo o lo iai tanga lato lo whata o tulia i mai tu ngā o le nei o langa ia le ngā te tono sea o e kale sia le whata au te tonu fo i mautanga ngase ka ia i nei vai temi uma vai atu mai se li fo mai mata mai tai te mai la to nga luenga fita tu ina tu luma tato fo talo mai se nai tamam tina ma tua mana tua pe talo fa mole ia wala vai mana o ina tu o kalo uma o e o mai e o ia le tua te vai pano ele o ia tu talo le vai atu male vai atu ia fa fai tele mortalia mai le vala au atu malo tonina fai mai le salamu le tonu fai tawina e pasa tu loto fai mai a wai pe ona mawa lunga o le langi le lalolangi e fa pe ona tele o lona lofa i e mata tau ia te ia e pe ona vava ma mau sa e masisifu e fa pe lava ona fa ma mau e ia i tātou o a tātou soli tu la fono wow e fa pe ona lofa muti vale o le tamai lana whanau e fa pe lava ona lofa muti vale o Jehova i e mata tau ia te ia Ia wa aula mātou tama ia ole nā ua e whaafofonga wa ia unumala na lisi wa maasani ia te oelo wa whawhine tama whaafetai lea tua i tala fia wa manuia siana tama sai mauta ngase vi ia la wa fio lea tua o whaavenga so se whaamalolonga lava mai se mea whaingata o whaavenga mana ia lea tua e whaamalie atiri ina ia masa whaau so fia lona loto tama ilana au nanga lea tua ila wa fio e ala li tatalo e ala li whaamalosi ia ma le tapena ina o siana whanau ia tu whaamalua ma siana whanau taimi o le soifuanga wa matua tama mātou te tatalo lea tua pe ona e wheta lai whaafetai lea tua e le mawhai po le ale mamao lava lea tua po o whea o iai lea tua e le whaatusaina lou lata lata i e mata tau ila wa fio whaafetai whaamanuia tai mo whanau o lo tausia lea tua tai le ainga lea tua e ka le sia po ni tofi o lo totoe lava o lo iai tama mātou ti tatalo ila wha au unga mana lea tua ila wa fio i mo ia e wala au pa ia lea tua le ka le sia o lo iai wa tau mai sa ile nei vai aso ia mātou ti talo 5 le ia le tua o le mātou vi inga lea i se tina ua atoa le tele o tau sanga le tua a o lau wala au le tua ma le tāpena o se tina sa tatalo o se tina sa punou le tua moli mauai sanga le nei a fiafita ma whaafetai le tua le whaalau whaamaise i le ainga le tua iue e moni wa vela lana tau tua ia o whaamavaenga ma ainga i le whaingofia o lana o mea na o le malo le atua malana fauina na iai le atua ngau sia ina o le tatalo ma mea ua mātou te tatalo lea o le apu e uma e lana whanau le atua e so i fua e fo i maola e fo i latou e a vea fo i latou ma e le atua e faa lata i la wafio wha manuia i si ona ainga pa ia le atua si ana whanau uma o lo salalau New Zealand nei Samoa le Pasifika Hawaii o na ainga e tau o ainga o tonina ta maasi si atu lo lofa malowanga le le atua o i ofia maua la wafio le fa malolonga o i ofia fa malo sia ia te ia le o uma na feta laima la wafio ia wafionga wa vala au mai fo le uso le atua o le matou te talo e fa pipi ila na te talo le atua fa manuia ie uma i tau ia te ia le kale sia na ita mama tina o lo maua i tino vai ngasi fa fetai le atua le te feta lai o le mamao o le o e tele mamao
ma i lātou e te lata fusia i lātou i le alofa. Taimi o fellowshipi ma taimi o e kālesia i o lātou tapua inga le atu ai. Ia mana ua fionga le atu ai sapoina e le tangata e fia le ua fio. Whaamanuia tō nina le atua. Ia sanga vevela pea lona potu i le tatalo tama awa a inga ma le e kālesia o lo tautua i ai. I le sua whaukerisa o mātou o atu ai. Amene ma amene. Tonina. Tele lava moltalia mai Tonina. Ia lo fangia le atua ta ko e pele ma o tele ia to. Ia wale ma tai pe ala I to fima tiute. Lo o na mangalu e ai. Ai te lo fatele lava. Ai lava alo fatele ai. Ia pa pe po isau lo tu mali. Manuia le weekend ia to fasa i fua. Ia o ele uso. Lo fua. Aleluia. Ia, whātalo whātu tatapala au ngana leina malo le on sai. Amen. Whakaro whaku ia ki o kōwhakua. Me au. Malo le au. Malo le soi fua maua ma le langi e mama. Mai fo ima. Ma fo mai ka waku le kou sase koru ngia. Ia. Vele kua ia. Tai lava. Ia ai mo mua ngā waku fo le nganga whaakai ma whaamalo la po I vai aso. Ia le atu. Aro sanga sa mauria fo ia o kou. Ai ara ngai ainga. Aleluia. Ia. E ui ai de ako kōle maros ia olo. Pakai soi fua ma le olo fua I pe le aso ma le aso. Aleluia. Ma waa fia fo I mai o kingongo o maka kua. Ia. E mui sisi a olo. Pakai le olo ma le awo wa I mai o kako mo kai rangi. A ringi e fia fi. E le ewa kuangi o to umanga onga. Mua onga o wha leo le nganga. Pa mai se kasi fo ko fingi ha wa yo wa vala ye de ko ni lava ya so fa peonga la wasi ga ka ya wai o le fa ka si ai on lo si ka ko ma ka lo wa fi ma kingo yo le fa mu de ko ya ke o la ko fa ka se ke yo ai ya ma le fa ngau ya fa pe fo kinga ma ko ngi ai nga lo wo rin konge pa la au fo ye de ko le solulu ngi vai a so wa iva sul markasi un kalsa pa mai se le nganga le ko I le fangau ia amene ai mai se la inga poko wa akaskasa ke lo e fo ingisio haleluia o kan sa mayala o ngor fia mafuka ma ye kinga msalo nga va so fo pa ia yo sa nginga yo le ka sa ku le ya ko kinga male fa lo lava ai moria ku mako mga onga ni fia se ka o se kakalo o wa fa kia fo se o akali o di roi ia yo sa ave fa ma yang ya pika yang ko o mai ko a sa o mai fo ma yang I fa non kuima ya wo ai ala va fo dinga o so ele spina amene o ga fa ave la ro como ki wa makua I ula vale pe a fo ngo fa ka kala ku ka ko po kala yo ya pe yo o mo nga yo maka ko makua o ka fa nga wa ka ko fa nga thank you Lord aya amen yo le pe fo de o de ai nga ave el fa ku ngo me o mo ma ko ai nge yo ai po le ala le o mai so yo ya ku nga ku ka ko fo kalo nge ya fia amen ya mai se kinga le ai nga le o ko fo de malo ya mai se fo o ko ma le ai le la vonga le ako ko le malo si wore a wai fo fa la ve ka le ai ya ngol ma ku so fo mal yo la malo lo inga amen ya ai ma mi ai se ka lo mo ma ko man ku ai fo si o anti lo rin kongi a fa fo mari saki mar fa ngau skar sanga mo ila ua lo kinga ya fa fo lo a fa kia fo I mai or kingo ya ma mia alo man fa malo si mo ia ya fa pe fo si ko fingi sa mo ya Julian ma le fa ngau ya le nga ka le lo so la kiki ya fonki o ange mal ko lua mal fa ngau ya lo fongi de ko sa fa ma ia fo de di de fonki sa ave fo fa ma pa kai o mo mai fo kala u fa so mo via ya fo kinga maloro mangu malo mo ko ngo ya ku ru yu kala va sio ma ko pe ko u mo ya winga ku pe la ko u ma la ve ka ku fong kala mo sio kinga
I kai Greylin ya mela ako ngio puleki. Ia oro malosi o ia o vars fu mon kupon kausang. Ale malosi em kau ia ngole lofa malanga le o le. Ia mai sia o e kale sia padi si wa e kale sia padi si ngana makuka. Ia mai sia mako fai fe au ia farasem. Ia or kama ia ole kungu. Ia mal malama fa sa mo. Mangkuaifo o ia ka ko karsanga ngi kula fias. Ia. Lo nga fa lo la vai mai sen fa nga ko fu la ko mo fa nga ngofo ngi ngi sida. Ia fa pe on fa mo ele ko ya ke o ko ngi fias. Ai fa kai ko fa lo inga le si fongo ki a kongo sia ko fingi ki a kongo a konginga. Kai sa fa pe o fa ma ia fu le ko sa lu mar ka ko. Ia. Ia le tu malo ta. Nga fa fa mo ele ko ya ke o konginga mar fa nga ngi fiafi. Ako ko fero ai pe. Io le vala wa kule mala nga ngiak. Amen. Ya ke o ko for ko malo fa lo lava. Glory to God. Ia tata wa fia ma o tau tupu. E tau te iei ava o le tala le lei. Ina ia o ngatasi le futia male o mele ilona fina ngalo. A wala o vala a wai. O Yesu fa vau. Hallelujah. A wa le ise me tasi e lilo ilana sila fanga pa ia. Amen. Amen. Langona lava ia lo anganga osi a inga. Tau si matua. Ai lingata ilea. O lo anganga lo fai le ise se o lo tau a inga e lilo ilau. Ilo bala au mai. Hallelujah. Praise God. Ai ale ngata fo ile ore tina ole ainga. Ore bi inga ma le fafitai. E abatu mo lava ile atua ina ia fa manuia ia te oi. Ia o Yesu. Fa malo lo ia te oi. Le suwa fa manu malo iskerisa ina ia fa atupu ina pele tama. Lea e pei oi. I to dono le ainga. Ona e te taulongo ina le fa manianga le atua. I so se tasi o lo ainga, I so se atunu. Amen, amen. O e matutua se atu se o pito I titi. Aleluia. O lo ainga foi. Amen. Isi o no fua alo o lo o iai. E se le lei o le atua ma ia o tau vivi I atu I le ali. A wa e le lei o na fai pesenga. Moni. I lona suatu. Amen. A tātou vi atu I le atua tala atu spaia, whai mai, e a fio ese mai le atua I lona no whali. Alleluia. Ma a fio mai le mei ele vi inga lan whanau. O ai lai whaasanga tau mai pe a whai a fio mai le atua. Ia. Whai mai la ia olo o ati na e Jerusalem mai le atua. Whai mai e wha poto ina e ia Israelu. Sātu lia. Te iloa oi. Whai wha poto mai lo a inga ele atua. Amen. O le leile na o le atua, whai mai e wha amalo lo ina e ia. Afitai tama. Whai mai, o e ua loto momomo. E pei ona i ele wala au pa ia ale atua tutono lo a inga. A le whai metala tus pa ia. E wha ama lo ina e ia, o e ua loto momomo. E fufusi e ia, I ola atou manua. Amen. Awa ale loto manua. E feo lolo fo ia le manua I se. I leo le manua o le loto. Pea o ina amia se tas. Alleluia. Alleluia. Fai mai. O loo fai tau lia e ia le au fai. O fetu. Ua fai ngoa ina e ia o la taui e ngoa o malava. Ia oi. Ile nei fo ia fiafi. E ui ina mātou le mai tauina uma ia. Suafa ua tō laulawina e lo watali. A le o fai mai lawa fio. Fai mai o lo o fai tau lia e laua fio le au fai o fetu. Ua fai ngoina ia o la tau e ngoa o malava. Amen. E la ima se tase o lo a inga po ila tau na e vala au mai o misi le suafa. O misi le ingoa. Fai mai la ia le fionga le tua. E sili lava o ia. Praise God. Aleluia. Ia ele o se foma i o le neila lo langi ia po stanga ta sili. Ai fai mai, o le atua sili lea. Aleluia. Lea ua feta lai ia te oe e ala li tātou fonta talo. E sili lava o ia.
E tele lona malosi. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Te mana o te whatu atua e le upule e ta talo ina ati ati o e whai mai. E le wha matala talaina lona poto. Amen. Hallelujah. Amen. E na ia masese ma whaianga ma ole poko lea. Ole poto ole ola ole malosi. O whamanianga uma. Hallelujah. Ma le whamalolonga. Whai mai la tala tuspaia. E sili lava oia. E tele lona malosi. E le ma wha matala talaina lona poto. Amen. Whai mai la ia leo tala tuspaia. Ia lava lea tua. Te iloa oi. Whai mai lea fionga lea tua. E lango lea li. I e wapua ngā tia. E lafo tuina i lalo o e wami o leanga. Whai mai ia ona ia ili to ele. Ki luanga o mea leanga ngai le tau mwhai kako whaatotu atu ile tua. Ia lafo tuina i lalo ile to ele. Amen. Amen. Oh, glory to God. Hallelujah, Jesus. Ta maa ea. So wafa manu malo Yesu Kirisa o fola siele mna o ngai o luma. Jesus. Ai. Wa mato sa ili malo iante oi. Hallelujah. O tupu le li i oi o li. Suafo Yesu. Amen. Ole tua. Oi ole manu malo. Ese le mata ngō fio le whanongolongo atu lau taunongolongo. Hallelujah. To you, Lord. Amen. Lo a inga uma so se mea olo iai o e mātutua se atu se o au pito i titi. Amen. Amen. Le wha whananga pa ia le atua ia te o e male a inga. Ia o Yesu. Vi ia o Yehova. Vi ia o Yesu Keriso. Vi ia o e le nganga pa ia. E ta talo ina ia e whaafua loale. So i fuar tamal nei. Ina ia avea o ia o se tangata e tau longolongo tu tonu o lona a inga. A wār whaamanianga a laua fio le atua. Ia o Yesu e whaabawau. Ia te ilato. Ora ta talo le ato maa. Ne amen. Whaamanum whaanene ina lau suafa le tupu o tupu. Amen. Amen. Ia o vai. Lo mātou utua. O lo mātou whaatua tuanga o lo o ia te oe. Ora ta talo lea. Praise to you, Lord. E ala le suafa Yesu. Hallelujah. Amen. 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 Ia whaafukai kere a ke o kou wharikua. Glory to God. O rea kure nganga o le whaafukai kere le masa solo foi le loko ringi ko inga. O kou whaaleonga o manga onga hoi pe on kuinga. O kota katara. Ka kula wa ia. Ia e whai e le whaasol ma le whai kali o le kako makai o le laki. Amen. Amen, Lord. Mo rea kure nganga whaafukai kere a kua a kua foi ringi e fiafi pa mai al kako pong. O shata katara. Ia whaapea onga. Alo whangia ere kua le kaimi ko e kariwa i ainga. Whaapea onga. Mo au muri au langa fio ya ke o kou. Amen. Mai e whakanguinga le manguia i longa lofa. Amen. O longa lava suafa Yesu. Amen. Kua mātou wole mwala. Hallelujah. Praise God. Amen. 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 Le au malili. Toi fua ia. Se fua. Toi fua ia. Hallelujah, Lord. Fatalo fatu la au le laina malo lava le onu sai. Sauno mai. Fakuro fako kalamili le lungo ke. Talo fatala meli. Ia, kai lava mo lo wa bango. Ia. Mo vile family moli. Ngol. Se kakalo mo. Ma ua mal kamale ainga ia ka pino mo fo ia ma kinga no mo. Ia ai mai se fo yo kinga. Ia ai mai se au fanga. Ai mai se mako ainga. Salam. Mai se o ma se mako e kale sia. Ia. Ai kinga am ka mama ko. Karesi. Ai mai se o si mako pali si la ko o mamai. Ia ai mai se ia. Se au fanga ia o le bala wa ko le mal fa lo alu fa mo le la. Ia. Palisi. Tamama tina ma tu le mafana. O le a o fa tasi uma lava. Tala meli ma lo le soifua ia ti o le uso. Ma lo le ono sai. Fai mai le tusi o la paulo le la fai tawina o la na tusi i lo na tali i fa le nganga o Timoteo. Pu e mai pe te mau ai se me fai mai le mta u mo mal fai u pe ono. Fai upu la fai mai o le mea lea o te wha amanatu atu ai ia te oe. Ia toe wha amumu le mea alofa mai le atua. O lo o ia te oe lea i le wha e atu o lima. O la paulo o le upu mai mo matou. O le upu fo i mo oe le uso. O lima. A wawa le fo ina mai le atua ia te i tātou le anganga e mata uai. A o le anganga e wha amalosi ai. Ma alofa ai.
ma fau tonu ai. O le nei, au ai te mai le mori mau lo tātou ali. Mo ona o au. O lo no tia ai ti ngā. Io vau au lo mātou ta mā. Whaafetai mo au a fionga ta mā. Whaafetai e tō atu lo. Ai, ave ese uma mea uma o le lalolangi nei. Ai si i lunga lau a fionga. Whaafetai mo tala mea. Le atua mo ia ma se ta mā le ainga. Mo i o luma le atua. Ai mātou te tatalo. E mia e ia nei upu le nei a fiafi ta mā. E mo ia. Ua e whetalai mo ia lava le nei a fiafi. O lo o ia i fo ia te ia le atua e. Mahala au mai mātou ta talo whaatati le atua. Mo si ona a inga le atua. Wha mālosi ia te ia le ta mao le a inga le atua. Tulu le tino toi maua le mālosi. A wanga luenga matofi o lo whianga iai. Lana e ka le sia e pele ia te ia le atua e. Mātou te si u mātu ta māma tina mātu tua. Au talavou o whanau o mea uma o visi ona o le e ka le sia. O mea e ngā lulue ai i lātou ta mā. Mātou te tatalo e whau whaatasi le maota o le atua. Lau maota ta mā i le lango ma le loto ngatasi le atua. Wha mua mai lava ia i pe ta ua mai lava ia te ia. Ta mama tina mātutua ia ma le whanau le atua ia manisi e tau ia talameri le atua e mātou te si i atu. Po whia lava o iai le atua, po i New Zealand nei, po i Samoa, po i isi atu nuu mamao le atua. Mātou te tatalo asia si atu i loa lofa, ma loa anga le lei le atua. I lana wala au atu, maua mai se tala fia. Wa o le wha atua lea ma le nau o le tangata. Se sa tatalo atu lava. Ia o lea wha ua maua le manuia. Pe o le oli o linga le nae whai wha atasi. I le taimi e asi ai le telefoni. A ua uma ona whai wa tue tuli loa le telefoni le tatalo. A manuia si ala whanau le atua ia onga. I ngā luenga wha awhetai mo lau fo ai. O ma whai ai. O na whatu a inga le atua e. I le sosia a wā le tau o mea le o toi whai ngofie. Ai wha awhetai le malosi wa avatu i ai le atua. E ngā lulu e ai. Ai matu te tatalo lava i le tamao le ainga. Ia maua le malosi le atua e. Tatalo mo tala meri i tango atu. Iatu. O te iai le atua o le upu lea na amai i le neia fiafi. E tu watu o te tatalo ai mo. E wha malosi le tasi. Pe o le wha malosi le neia fiafi le atua. Lo ua ngā ngai wha manu watu i ate. O mea uma o i te tonu o ia le atua. Wha manu i lo suafa pa ia. Wha manu ia tala meri ona o le suafa o ke riso wa ole atu ai. Amene ma amene. Meli. Ia, moli aku whafkai kele ai au kousunga wharikua. O kārsanga molia mo mali pāna mali kamale ai. Ai maisis mako e kāle sia. Whafkai kele lava e. Kai mea koe kulu. Ia o koi ko ainga. Ia leo mpui le ali ia. O koi lunga o ala kele. Whafkai kele lava ia o whasa. Whasa i fua. Tala meli. Ia. Praise God. Hallelujah. Patalo fatu i le lunga lainga. Patalo fatu. Papi mole po maua mai. Lo mawatu oli sau noa po le alo. Mana. Tira la radio la le kio. Le ai sau noa. Ia. Papi tai lava. O karatanga le po salome. Mata iva. Mata. Oh ye. O loto. Ta iva. Ia. Ia. O le vilia pa mole ta iva mane. Ka ko pon kalo o ro ka wa ko le ka mo ka o ki nga ia ma ka ma lu o ya le wo ki nga ri ka wa o ke le ya lu o nga le al ma sinya le ka ma la me malo si ke le ya le pe ka ia ma si o ka le ma te la ka ron ka o ka nga vale po o le no wai si nga pa o Paula Lilo ale ka mai foi o video ko ma lo falo alo ia haleluya o sa ni atu ko ge ia le li ia oli ia le o me se upu mai lana fiong pa ia le salamo e iva tasia amose haleluya fai pasuma fama suma lima ona una mai o ia te au o le mele o te fa ola inai o ia o te fa mamalu ia te ia ona wai loe ia lo ingoa e vala au mai o ia te au
o te sali atu fo ia te ia, o foi o te ia te ia yo pua ngā, yo lewa feta laile nganga o le atua, na feta laile nganga o le atua ia mose, ia so perfeta fereng tuai, feta laile atua e ala iana perfeta, yo feta laile nganga o le atua mo oe neia fiafi, au te popole, aleluia, wa ia feta lai, aleluia, o toli oli leli e leo no to fai atu, ia o toli oli leli, ia i lolo o te wang malua tangata, a wa lata mai o ia tāta talo, le atua lo mātou ta mama to te siti atu oli i lau fi o lo wa fafine na te iloa o e ta mā, ua wala au mai o ia i ati oe, wa e feta lai mātou te wala au atu i ati oe, ona e tali mai lea ma e whaali mai o me te tele ma le whaingata, o mea mātou tele iloa, a o mea e saunia mo lau whanau e alo whatu i ati oe, o lau whamalo longa i lona tau, au le suwafa manu malo Yesu Keriso, wa e feta lai o fa lava e malolo ai lo wa fine ai le ngata foi lea si ona kasel tama tu ina atu lau fa malolonga ia te ila ua ia i ese me whainga tai lau a fio wa e feta lai a whai mato te o le atu se me iloingoa e te whaia lava i le suwafa manu malo Yesu Keriso. Amene, amene. Amene. Oli, ya, Manuia o le uso. Ya. O lava o le pana o le tua, ele kusi, o le presidente o le kusinga. You are the daughter of You are the daughter of the kingdom, Amen. Amen. Look after yourself, Oli. Toitala noa tili. Fasefua, Oli. Fasefua. Fatala fatu wala au le laina sa no mai. Wala au le laina sa no mai. Tara fara yo shefa le kelfong. Ya, tara fa sefa. Tara fara maro ko ko e pa maro sima prokalame. Hallelujah. E wala o le ua mai e farmai machine. Ya. E ko I do kingo. E suei por me ma fonga mo au me ma pongi so. Ya. E la o ko e ko mai farmai avaka o fa futa o farmai. Ya. Mawai masaka. E karo ko e kusapo ai machine. Ya. E de kusa machine ma fingaro re ko. Sana. Praise God. Yeah, ka mga music karo fa marlonga fa mo. Amen. Hallelujah. You're gonna pray. Yeah, it's my turn. Praise God. Hallelujah. Yeah. Ia tuane ea te iloa oe. Yeah. Mai tala tuspa ia. Ili salamo e whawhi tua mai e sili lota atua atua. E tele lona malosi. E le mawha amatala talaina lona mana. Hallelujah. Great is our Lord and mighty in power. His understanding has no limit. Hallelujah. Fama ye sili lota atua tua. Le tua le te atua iai. Le ana mato whanongo atu e tau maia. Hallelujah. Fama e tele lona malosi. E le mawha amatala talaina lona mana. Ia po lona poto. Fama e le se me ngata ai. Le lia la mata watua. Le suafa manu malo Yesu Keriso e ta talo ina. Le atua o a ia mea ua whapenana pa ia te lona tino. E to e sa ilia ai le atua. E ta talo ina ia whaamamana ina e la uafio. Alofa ngia e la uafio. Wa whaatangisia e la watali. Mamato tutu whaatasi atu e lango ina lona bala watu. Tama ea. E ule pule, e ule mana. E ai ese me whainga tai lau fio. O le tali ele ai. O oe le atua whaamalolo. O le atua o lau fionga. E alofa fua. Ma alofa muti vali. O lau alofa e tu ile noa. Alleluia. A wa whape lava. Ona maliu keriso. Whaalava au. Ma toi tu mai. E whaailoa mai ia te itatou o loo iai le ola. E toi mawhai ona maua le ola.
o le ola whaafowina. Suafa manu male iskarisa tatalo ina ia whaatupuina le whaatuatua ia te ia. Suafa manu male iskarisa o leli ia i langolango ina po ia lona ainga i tatalo le atua. Awawa mātou tutu whaatasi atu i ruma o lau fio. Tama e avatu lona manaonga. Tama mātou te langona ina lona manao. Mātou te langona ina lona puapuanga atia o loo iai. Aleluia. Tama ea e le ta ofi le suru solo lo watari. A ia e mau i ona pona aibi o launa tu ilunga o ona a o le atua. Ai le ngata fo i le tama talo ina ia nau atu lona loto. E ana atu ia te oi. Praise God. Awa olo esa ili ma ia ilato e loto atu ia te oi. E whātua tu atu ia te oi. Amen. Awa whiong mai ele aise me whainga tai lau whio. Io walo mātou watua wha amore more. Mātou te tutu whaatasi malo watari. E tu ina ato na mana onga. Ia e mai se fo. Ia alo whangia o ia te tono lona ainga. Aleluia. Wha mana ina ngalue ngā fō mai. Bi ia i oba. Whaaftaia ma wha ne ina lau suafa le atua. Te maa le ala mātou vala au. E ala i lau suafa Yesu. Amen. Iosefa, malo lava, malo le tatonu. Koe foi e koe ainga ma ia. Koe mose ma kāwhi whiangefia. Amen. Ia. Kaira mo le vala au. Ia, manuia telele. Glory to God. Whaaso i fua, Iosefa. E fuia. E fuia. Malo lava. Hallelujah. Ia le atua. O lea ua no mai tatou laina ai ele tatou tatalo whapitoa lea fia whai le taimi le nei. Fia tatalo ai mo whanau o nai ainga ele na mau le wala au ele ta ua o latou suafa a o le tatalo ele na o latou mātou te tali tonu o lo o tele whanau e whaapea se alo o lava o le o toe whaapipi mai ainga a o fai lava le mea e mana o iei le tamaititi. Ia a lae tangi lava le matua a lae mana na o lava e a foi. Ia maua se fiso ta inga o ai whaapea i o pei o se le mutu lava le mafutanga a fai o iei nisi ia o le tatalo le nei. Fai mai le fionga le atua. Nai a inga, nai tina. Aua ne ipopole o tau se mea tasi. Ia wha ailoa atu. O tau mana o i mea uma lava i le atua. I le tatalo ma le whaatonga a toa ma le whaafetai. O le manuia fo i mai le atua o lo sili lava i mea uma e manatu i ai. E leo ina ai o tau loto. A toa ma o tau ma fau ia ki viso Yesu. O le nau ta inga lea na la ina a mai le tatalo. Ta mama tau te tatalo mo whanau a Samoa le atu wai ua le aise fiso ta inga ma a inga le atu wai ua ngalo a inga pe a po ona o le soifuanga ma le vevesi ma le pisi le atua pa ngā lea ta mama tau te tatalo ia manatua le alofa ia manatua a inga ia manatua o siota a inga lava le atu wai po ani whainga tā o whea ngai ma alo Samoa le atu wai ma tau te tatalo le atua pa i atu, pa i ane, pa i ifu ia moe miti ile ta mama le tina ma taimi o le tupu wae le atu wai le atua wha mangalo ia le loto wha mangalo le atua ia toi ta moe le atua ta moe toi whai wa usau lava wa uloa e misia au ta ma po o awhainga tā o mafutanga o le lalolangi nei le atu wai ma tau te e fo i le fili mana ngā luenga e tau mawhai ei le atua e loka le mawhau le tamaititi toi manatua ai le atua e ma tau te ta talo whaatasi ma o lato mātua uma lava e uma i ai lea tu ai ngā ta talo le atua ina ia whaangai e tia Amen. E tia le loto le tamaititi toi tō manatu le atua e o mātua o lo o fia lava e va ai mai o e toi fo i atu ta mā iai le wha mawhanawhananga i le ainga ia maua iai le wha moe ia tū mau pēr le wha moe pei o le tala a Paulo po le a lava po le a ai au mai umau tau mana o ia te au awa o le manuia lava ma le file mu e sili mea uma
e maua lea mai le atua o le ala lea na mana na o aina na fina ngalo ai le tatalo ia o le file mu le na afa o tu fafonga mai ma tu te tatalo i le file mu i te tonu o ainga ia sanga a o fafonga le atua le tatalo ia se taimi le atua e tu watu ia uluma le atua pule te tele. Lo ua ngā ngai wha manu watu ia Iova. O mea uma o i to tonu ia te au. Wha manu ilo na suafa pa ia. Wha manu ia a inga mātua, ia se taimi o ni tala fia. I le suafa o Keriso. Amene ma amene. Amene. Thank you, Lord. Ia. Hallelujah. Ia, o le ia le avangole mi. Ah, okay. Ia. Ia. Patalo fatu. Patalo fatu. Sau no mai. Ia. Lila. Ia, le lava i tasa. Ia. Ele ia se mea wa suia, Ia, ngai lava i korba ia su foi le la songa fua. O e alu e foi al fale mai au kilangi. Ia, ia. Wanga pui ni la fua. Ia nga. Yes. Ia lava la e pate nga lava. Ia ta moi lava i kamafa le langi o ia lava. Amen. Fo mai. Amen. Ia, ale me lava nga le fo. Kala ko mai fa alo lava. Ia. Awa kuai ia me masa nga yo mama ko po pia ko fila ululu ma tia ngoso. Ia. Nga yo la ko fa ngau i pa pia nga yo an ko ia. Nga yo la ko kinga ma ko ia. Ia ia mo nga mama nga yo. Nga eli ma nga yo la ko fa ngau. Ia, pate po nga yo ma fu nga yo grandma. Ia, makangi ma. Ia. Grandmother. Makangi ma mai. Ia le mamangaya ia mangaya la ko pangau. Mai mole ia ai mai se fo nga yo ka sengi mai se o uso o la ko fai se au la mosai o Amerika. Ia ma i Hawaii. Ia nga foi mai mangele. Ia. Ia uso mai yo ngange fo i mai la pangau ma falo. Ia mai se sia fangau. Ia. Pe yo ngai ko ka ma sia kangi ke le e ma le ma fa. Ia. Ana lava aso solo inga. Ka mangwi foi le wa. Ole o mangia ia le suinga. Ka solo me ia me fili. La lava mo le ola ma le malo. Ia fa pe foi la inga si ko lua inga yo ngau nga ko fa singa ma la ko. Fangau. Ia ma sia e ka le sia foi. Mama kinga makukua maainga malakangau ia ai mai se fai se o kala ia pe ia kama ilangi ia o ngai ulava le ia kala se uma ngai kama kinga makufka o kula wala ia ki oko alo lava ku avango ngai ala ko makukua haleluya alo fastai ia le laki wa mawa atulo si fonga o fa fonga le atua yo mana onga au le o mese upu mele na fiang pa ia isa ia fast fulu fa ipelua iva se ia fa uma na te avatu le malosi ie ua vai a oe wale se malosi na te fa tuptele ia le malosi e vai matinga ina tama tua o taulele a fo e pa u i la tou e fa mai a oe fa tali ia Iova e toi fa fo wina lo la tou malosi mai e si ia e o la tou apa au e pe o aeto mai e femo ai le vai e sava vali ai le tinga ina o le upuna le tua molo a inga le laki o mea uma wa e tau mai ua sila fia e le atua mea uma lava wa ua festa lai lava Yesu Keriso o mea fusfusia le lalangi e fusfusia le langi o mea tata lai le lalangi e tata lai na le langi ua tuu fatasi uma na onga le nei a fiafi wa wa e festa lai mai mo i matou ua sila fia e le atua mea uma lava wa festa lai lava le atua le nei a fiafi vala au mai a tia o na o tali atu le ma o faali atu me tele ma le whaingata va mai o me tele lo mau le lo a o me o saunia le tua mo lana whanau e alo fatu i a te ia lo mātou tamai o le langi wa e
silafia mana onga lo wa fine ia le laki i to solo lo na ainga le ona tamaya lulu ma le tina le ngata le ona tau ainga o susunga i whawhengainga o i lato umata ma ele ai se me lilo i lau silafanga e te silafia o mato ingoa ua mato siti atu i atu o e mea uma wa wai feta lai o mea i fususia le lalolangi e fususia le langi o mea te tālai le lalolangi e te tālai na le langi o tu ina atu i atu o e wa wai feta lai to lua to tolu e tala no i lo suafa e iai whaatasi ma lau a fio whai alo fina ngalo i le lalolangi e pei ona whai e le langi wa wai feta lai o wha lava e malolo aira whanau i le neia fiafi i le suafa manu malo Yesu Keriso. Amen e mamene. Amen, Pastor Celia. Hallelujah. Ya, fo ya fo il total fa. Ele fa Peter se manu ya kasi utato umalamu fa no le. Amen. Praise the Lord. Tato so fa pa manu ya te ele lo fa tu no. Hallelujah. Ele po ele taso persona le i IT i ya tato. I fa pa ya manu ya lava le. Ya se mo to fa manu ya tama le lang ya to fo sai me fo ya tua. Hallelujah. Ai nga malfalo lava ia pamandia le ate o ia soifua le laki soifua le laki soifua haleluya ia fatalo fatu tatu blau le laina talofa ma soifua te o fatua talofa malo sanga malo me wale si malo soifua manuia talofa ia le telefoni sia Wilman oia talofa sia ia malo soifua te o fatua haleluya mana onga on netina neia fiafi tua le tina o le tonga si tina o meliame lo nangoa o lo de fale mai au kelani meliame e ngai o yamon tau tonga tua tu tato tarsanga le tina fa mole la ve fale tua oh glory to God hallelujah Jesus ite ilo e se le o le atu amen Malusia mai lo watali e a fai e te talia upu ma te ulo loto polo inga e wa i atu wai o talinga i le poto e whaasanga atu wai lo loto i le whaau tauta a fai lava i te bala watu i le ata mai ma le leo tele a fai te sa ili a teia pei ona e sa ili le ario a fai te su e e pei ona e su e ili olo lilo ona e la ngona ai lea o le matau ia Iova ma e maua ai le poto i le atua e whametara tu spa ia o le matau ia Iova o le amatanga le poto amen a ia ia a maua la le poto o maua le ola mai le atua o le leile na o le atua sia Whaftai e te loto alofa. Ma e fisosoani atu. I lo uso a taitonga a ia meleane. Tama, ma tau te tu ina atu meleane i o luma. E tu sa ma ua fionga pa ia le atua. O lo matau sa ili atu ia te oe whaatasi maia. Pai mai e pei ona sa ili ile ario. Amen, elo mātou atua. A le wha mela wafionga, ona mātou la ngona ai lea, o le matau ia Iova, o le matau ia Iova, le amatanga leo le poto. E ia e a maua la le poto, ua maua mea uma, ua maua le ola, ua maua fo ele manuia. Awa o le atua o whamanianga, o le atua o whamalolonga. Pai maila ia le afionga le atua, o le atua e alofa fua, ma alofa muti vale. Pai mai e te le Babelona alofa, ai te lingese lona to sa. Aleluia. Ia lo mātou ta mapa i ai. E le ngata ina mātou ta talo, le atua mbole mana ongo o mai. E mātou ta talo ina fo isia. Ia. Lau whamanianga ia sia, abe o ia o se tina tau longolongo, o se tina e fisosoani, o se tina e ta talo i tūlanga whapenei. Ia. Aleluia. I mea olo o iai o ia, po whainga luenga, po whialava le mea olo. E whialua ia isia le atua. Ia whapena ana ta ita ia lala ua fio. A vea pea ia sia o se suru mata ngō fie le atua. E whaailoa atu lau mata ngō fie ma lau mā lama. I le soifua ma le ola o tangata.
A wa alo fina ngalo le tama. Ia ave i mātou mani tangata popoto. Amen. Ni tangata e loa ia lo mamalu ma wha ai loa atu oi. Aleluia. A wafo ila. O le iloa o e tangata. O le tupu tele lea. O lo lato malama lama. Ma wha atua atu. Mai loa. O lo o ia le atua o lo o soifua. O le atua o le ina whaia mea umalava. O le langi ma le lalo langi ma mea uma o iai. Ia ele ngata. O lo o iai le ola e le uma ma le ola e whaababau. Ua saunia mo i tātou. Ta maa whaamanuia tele i lo wa fine. Ia asia a whaifo i yelo na a inga le atua. Ia. Leo pui la ufio leo fafo ma leo fale. E ala le sua whamanu malo Yesu Keriso. Amen. Amen sia. Ai la mai te fare tua montarsanga. Fale tua pui ma leo te lunga wala te le vave. Ia manu ia ke tele le weekend lo fa tele atu. Ai la. A soifua. Pa malo o le ia o ye se wala au. Nei na uto e me. Oh. Okay, o le atatalo mo lui ma ane, mo lui ma le au ma Life Aid Missions i Nepal o le atatalo mo lui ma e to alima la to o lo atu. Glory to God. Sala Isaia e ono se furu maritasi wa yo ulunga le nganga o le ali o Yehova. A wa o fa wina o Yehova tala ili tala le ye o tinga ina. Wa ia awina mai ya o fufusi i lo to momo. E tā la ili sa o tonga ili tā wheanga. Ma le matuata tala ina o e ua fusifusia. E tā la ili tau sanga e tali le leia mai ai e ova. Ma le aso e tau iai masui e lo tātou atua. Wha amatala loto i e wha anono malava. E a vatu le fia i e wha anono i siona. E fua ina atu ia ila atu le matango fie. E su ia ile le fulefu. O le u o le oli e su ia ili wha anono. Le ofu wha ia ili inga. E su ia ili la au le ami e tono. O ingo ila to o la au le ami tonu o le fatu anga Yehova e fai mona vi inga Yehova au la matu ta mama tu te si atu le sunga ya lui Bonifacio ma le au tau o lo o iai i to tono ne pole tua matu te tatalo i la ubero feta atu a wina atu nei ia fionga mamana le atu wae a o tatalo a o puno no a o fafeso o tai a o fawina manga osi le maota le malu fou le atu wae i to tono o ne pole atu wae matu te e atu le pongi sa ma te veye fe mai i mātou i ai tuo le lalolangi. Mātou te e atu, ai mātou te whaatu sulu atu. Ia mātou te talo. Lau malama lama lea i te whetala i ai le atu ai. Lau whaau unga mana a o la unga ina a fionga. Lau whaau unga mana a o te talo mo tangata. Lau whaau unga mana a o wha malosi o mai au tawhau isi. As they come before others le atua to encourage. Lau whaau unga mana le atu ai. A o fola le tala le atu ai. Ni a nganga mo lau a fio le atu ai. Po fea lava, po a lava taimi o lo iai le atua mātou te talo ta mā. Me alofa fai mai paulo ia maua me alofa o le nganga i taimi a o fola le atu ai. Ia maua i tangata le atu ai. Le fua o le nganga pa ia le atu ai. O le ava ia le au tau le atu ai. Le love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness and self-control. Le atu wai o nei mea ta mātou te tatalo. I nei mea alofa ia maua e tangata le atu wai. Whaatu lai le o vai. O e o na nalo lātou whaatuatua. Le atu mātou te tatalo le atua malu puipuia. O a lava a wala o la mawhai ai o na ola i le whaatuatua i nei atu nuu whaingata. Ta mātou te tatalo le atua. I lo whale ie ia wha malu ai i lātou uma. Maua le mālosi e le au tau le atu wai. Maua le mālosi. Maua fo i le whinau le atu wai. O le lātou, this is their time. This is, for such a time as this le atua. Ia fo fola o fionga le malosi fa le nganga le tatalo le atua fa fitai mo e kalesia fa fitai mo e uma o lo pi tanga atu le atua i le Pacific Two Nations mana ngā luenga i le Pasifika ia ai mai se atu no mamau wa mato ole mavala au atu ai ona o Keriso amen amen hallelujah amen praise God amen we have
Yeah, tuloto e sister talo. Lui en team i. Tu mai si tama le o lo Jerusalema le masani ona wala au mai o lo whapena na painga luenga Jerusalema. Aleluia. Ola mai se upu malana piompa ia. Salamu salau tolu wal fai upe fitu. A usavali I totonu o pupuanga e te whaalolo mai I a te au. Fai mai tā vita. Aleluia, e te le tu la fo ina au. O le aso na o wala awa tuai I a te oe. Wa e tali mai ai I a te au. Na e whaatele ina mai le malosi I a te au. Aleluia, tātou talo. Aleluia, tama o lo iei lau whanau, o lo I tonu I Jerusalema, o lo whapena. Ona tala ina lo finangalo, o lona wala awina, wa si ua lona ainga ai alu, o lona wala awina. Tama mātou ti talo wa wai whetalai, e maluia le me awina atu iei lau upu, e le soi fo I fua mai, e maluia le me te finangalo I ai, wa e whetalai fo I awa e te fefe awa o te iate, o e awa e te pa I awa o a ulo tua, o te wha amalosia, o I lo lima tau e ai la wa mi tonu ta ma fa maluia I lo wa tali o ai fo I la tau o lo I tonu I Jerusalema ia fa I longa ina I la tau I le stotu pa ia Yesu Karisto I le ulu fafo ma le ulu fale fa maluia I le tina ma le nofo alo ua tu ua mea uma ona o oe ma lo fila ngalo ta ma ia fa maluia fo I lo nu o Israel wa I festalai a maso fa maluia I lo nu este fa maluia fo I a te maso e ala I lo suafa Yesu amen praise God amen Amene. Pe umari statu te miti fai ai se ta talo o moni usila. A elome? Yeah, go for it. Hallelujah. Fa me yova le atua o malo. Matu te langona ina lavalo wa lofa. Fa sa o loto ia I matou. Amen. Isa ilinga manuia. Hallelujah. Mole tamau a inga. O a onga. Ia ai mai se fo yo sa ilinga o le soifua maloloina ai o lauto fa loloto alo fa male poto ua matou mawai fa manianga I tonu o le nei atu nu ulo matou tamapa ia e matou te vala ulia ai la ufio ina ia e fina ngalo alofa mai malave ai ma fa manuia I le nei malo I ona tūlanga ese e o lava I lona saunga le mu I ona taitai ia ai mai se o whaurulunga o matanga luenga ese ia e mai se foi o maotanga se ngasi whaafetai tali manao le atua e te whesoa soani I le suafa manu malo o Yesu Keriso I tu tono ne ia tunu whaingo fieina ia ngā luenga ai le ngata foi le amatu te tatalo ina foi ina ia maua pea le o onga moa mātou whanau te tono o onga I le suafa manu malo Yesu Keriso ia maua foi le atua ia le poto ma le atamai ma le tamau a inga mātou te mana o mia I le suafa manu malo Yesu Keriso I oelo mātou tamapa iai alofa ngia e lau fio ia mātou ilofo I ona tausi iau polo inga amen e lo mātou wau mau wai I inei awa e whaapopo e ina I fo aso tele o mātou bolanga a ea tamaitai o le malo o lo mātou mafuta le lea fiapi ia awane I te ama oe le alofa ma le whaamaoni ia asoa ai lo ua ia tusi ai le papa o lo loto amene ai aua le whaalangolango I o tātou lava atamai ia manatua o ia I o tātou wala uma ona whaatonu ina ai le e io thank you Jesus o tātou lava ala aua tātou te whaapia popoto ia mātatau I le atua ia alo ese I le leanga ia whai lea mea ma mea e malose ai o tātou pute ia ma mea e su ai o tātou iwi ia ava I le atua I lou oa ia ma le wha polo polo o a tātou mea o mai tutupu amen ina ia o tātou maua atiri whamarianga le atua ai mai se lava ona ia tātou whanau mauta ngase mauta rest homes hallelujah Father God in the mighty name of Jesus amen
Malo, I'll do the last, the last prayer. Praise God. Amen. Ole tatalo le nei ole aufita wina le fionga le atua. E te maua ia inama le tatalo. Amen. Ole tatalo ole apopo inga paulo. Ele e kale sia I kolose a ia. Pai mai ole nei ia outou fasi o tia o outou tu tino I le lalolanga. Amen. Ole faita anga ole ami ole anga. Ole fa mata itu. Fa mata itu ole tu ina nau le anga. Ma le mata pea pea. Ole ifo I tupua lavalea. O mea ia o mai ai le tu asa o le atua I le fa alongo. O outou fo ina outou sa vavali ai tatou a fo ia ia. A o tatou no nofo ai. A ona po nei ia tu ese ai outou lava o nei mea uma. O le ita, o le loto, o le lotoa, o le loto leanga, o le upu leanga ma le upu matanga ai o outou mutu. A ua le fitau pelo pelo ai. Ina ua to ese ina e outou li tangata tuai a toa mana mio wau. A ua outou o ofu li tangata fou. O le ua faa fou wina I le poto. E faa tatau ia fou ringa I le na fai o ia. E le o iai se e leni po se yutaia. Po se peritomeina, po se le peritomeina. O se tangata, o nu ese po se sekutia. O se polonga po se saoloto. A ua ia ke riso mea uma. O iai fo ia mea uma lava. O le nei, ia o ofu o tau le alofa muti muti vale. Ma le anga le lei. Ma le loto maulalo. Ma le anga malu. Ma le ono sai. Fa apei o e ua filifilia I le atua. O e ua pa ia ma ua alofa ina. Ia fe fa pale pale ai. Ma ia fe fa amanga lo ai o tau. Pe a fai wa anga le ana ina se tasi. Fa apei ona fa amanga lo mai ke riso ia te o tau. Ia fa apea fo I o tau. A o le alofa ke kia uma. A o le alofa e lautua lea I nei mea uma. O le fusi lea e ato ato ai ona le lei. Ia pule fo I le file mu mai le atua I o tau loto. O le mea lea ua vala a wina ai o tau. E fai matino e tasi. Ma ia o tau sanga fa afetai. Ia nofo lea fionga ke riso. I to tonu ia te o tau ia tele lava. I le poto. Ia o tau o maapoapoa I le tasi salamo. Pese masiva fa le anganga. O lo opu pese ai ma le fa afetai. I le ali o tau loto. Samo ai. O sa matou fa atu le nai le ne ia fiafi. Mo tatou uma fionga le atua. Tatou tu lai tatou va ai ilunga. O le atua lava le tali o mea uma. Ia o tatou o mai le si ui o le polokalame le ne ia fiafi. Fa malo lava, fa malo le tatalo le langolango. Fa malo matha ma le vaenga o lo tatalo mai ai. Ia o salo me mito moele nei. Ia whātou whai e soifua sa mo o tarsanga se iuli politi watoa. Sa iwa le au misi pasi, manuia whai ngā malo longa soa pesu. Soifua ia Samoa. Wow, it's beautiful. Yeah. Glory.
Hallelujah.
Lea ua tula mai le tātou taimi le wati le nei fwoi vanga le fiafi. Ia, ma le tautua le radio Samoa se furulima Eva Tolu amo. Ma le tātou porkalame whaanga solo. Tau lus furubiru te le toina tā lo leo le tu la. Ia se fulu tā fwoi le tu la. Se fulu ona whaamatafi fwoi leo le tātou porkalame e meise o le tautua le radio Samoa se furulima Eva Tolu amo. Ia, ma ua whaamatafi e tuai ma le tautua a 99 le nei fwoi vaenga le fiafi. Pe oni ili tātou porkalame o le tatalo mo o se porkalame whatautai e 99 Salome Mito Moe le ngata fwoi lea se Yuli Tarusanga Puriti Watoa. Ia, ma le tina ia tuloto pe ona iai le tātou porkalame o le tatalo mo o le nei a fiafi. O le fsuswani le nā mo oe. Ia, ele ngata laina tautua tuai 99 ala le tatalo. Ia te tau fwoi ona whai ese tātou ngā luenga i lou lava soifua maloloina. O le tu ia i lou whaatua tua. Ia atoa i mani nai au ngā luenga fwoi lea e te alu i te savali. Ia pe awha ape mwhaina savali. Ia a ona i ta māmana tina mātutua. Ma i la tau ro whape nao na tū ngā ia a fianga o le tino. Ia o le te talo ma tu atu pe i le tua. Ina ia ilo na lei. Malanga whamalonga ia. Ele neva i teimi whainga tā mō tātou i se. O lau te talo, o le tātou te talo, ma le mātou te talo. O le ngā o tātou porkalame le nei a fiafi, ia mawaia so uma, ina ia so swani mai le tua mō a tātou mawhatianga. Anga le leifo i le tua i le tui taliwa tōna i tina, ia i mōta malawa, malungo le awala pe o nei iai ia, tui taliwa tui ainga ina ua mai ale tātou porkalame o le nei fwoi vanga o le fiafi talo i le tua, ia pui mala vea i latou, ia a o iai i lungo le ala. Ia maua i fwoi leo se mafutanga manai ainga, meiso tūlanga e whiau mga luenga o le whaiunga o le nei fwoi vaiaso. O le ato e taliu mai le tātou porkalame rina, i le aso froile, o le vaiaso a sau pe an tātou waulia i se ola mase malosi mai le tua. Whaaftei fo ina ia tātou womana i tātou paanga i lunga o le tātou porkalame sina leo. Le ngata fo ilia tawai a siata, whaaftei le whaatasi mai. Ia i lunga o le tātou YouTube channel. A Christina Tanuvasa malosi fua manuia. Simeona Suena Aisa Maanaima Tina Ngawang mai lato umalawa. Ia pe ona whaatasi mai le tātou porkalame o le nei fo ia fiafio lona aso froile. Se furu fitu minuto Natalia o le tula se furu. E puni lo fatto pele e fe lo fa vai tutto
whawhiwhianga le nei fwoi wanga le fiafi ia e to lua pia ma oe. Au e iei fwoi malo longa ma tātou sauni atu malo longa le nei po ia me se fwoi le wha sauni atu e whi au ma fuwhanga le aso a tai au. O manatua le taurunga na o tātou porkalame le nei a fiafi ia talo i le atua i le ola ma le malo si wha pinan fwoi tanu i nei fuwhanga le wha nei vai aso. Ya maise ia ole tu singo nei te mama nei tina matua. Wherai tātou le asunga fua manuia fo i lau tāpua ingo le tātou toa Samoa. Ya manisi o tālonga pe o nalo tu iai i le whai ungo le neva yaso. Be safe on the road. Ya tātou leo la anga i o le a tātou parade. Ya pe whatunu ina vailo saunga le mu. Ya ma ai fo ia le saunga le mu o nei whanau pe pe anga i lungo leala. Ia maso se vaenga e tianga iai manatua au te tango le ava malosi pea ai tango le foi ulo le tāwale ai tango foi le foi ulo le tāwale ia au te tango le ava malosi ia ma keu maru lo mimika i le fale au ke aru ma ave nge ke ua whaina tātou teu foi le malo vale le fale au te aru ma ave ma oe ia ma teu foi le show off i lunga le awala ni te ua ea whainga wai ngalo ma mea na ia pe a lima ka ua ikua ua loka e leo leo. Tātou porklame ni vang la fiafi, manuia nei po manuia wha unga vai aso wha soifuia. Lei se la numona, pochi sa le aso, e lei se malama, ua uma le aso, lei se fia fia, ua saule ma fatia, wa lei se file mua, o la fa lei se tau toto goma lia le loto, ua tule ua ti wale toi ma fai, na ua maloi matata fe mai molele manava e lei se fia ai, lei se ti muga ile nei masina, lei ni fuga totogo ya pelila, wa peio le ata iluga o le vasa, saule mafatia, le aga le ala, se la gona le lei, uai na iala, wailo ale pogai, o lo fai ala, peio se afie ola i malala, umatau mafai galei se mafutaga, o te fai atu, o te alofa, o te avatu, selosa, o te fia iloa, so alofa, ua o fati, la ua fioga, le ai se la, wa malama lama iti, wa peio le po e tu mau i le miti, le ai se masina e tau i le lagi, na o le file mu ma le atatagi, le ai se matagi e savili mai, u le ai se fa amo e moe le taiao, le ai se tau e finau i le lagi, ua le la ialofa, wa mama o atagi, le ai se la e susulu, pogi sale nuu, le ai se fa afetai, le ai se fai mai, le ai se moli, e susulu mai, na o le fale, la
Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. O ai fo I o le mua nei E le tau mate peni pese mai fea A ia mala malama O lei ano foi le moana O lei a fai anga tau a sai le tai papa o le tua masanga E o lei a lava o le ngatai fale Eta ele lava ile taifana tautai ai lava sama afe olei a lava ole ngatai fale eta ele lava ile taifana tautai ai lava sama afe Tell
24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.